My name is Lealofisa Setefano. Greeting to you all in the name of our Lord and Savior Jesus Christ. Kia orana koutou katoa, ia Yesu Mesia. Pakalupalai atu te mautou usi. Paatalo pa atu le suapa o Yesu Kristo. Emana tua pe upu
Nasa fasolo mai I le tūlea. I ask those people who are standing outside, plenty of seats inside. Say alala le ilalo I tatou mafutanga. Wala watu malfalo alo I vavale alofo sio tatou tina ngā solo mai loa mole. Malole on sae. Wa o manato lea ua falenga le matenga sa ileala. Pa ia foi o le malu o malu tauei o na mamalu ese. Su mai sunga I whawhengai ngā taulangi toe ina ma o lātou whalitua.
Pa ia o leo whainga luenga i on tūlanga whalupe. O tau whalitua. Pa anga i wō ma au mea ma mai o le tala lelei. Ai mai se le pe i alasi whalupe o Samoa. Tama ma ainga. Ainga fōi ma tama. Wa o manatu fōi wa atoa le whale o Samoa. I ona ma malu nā. Whātasia moli le futiafu e tasi o le ngā aunga e tasi. O le finangalo pa ia o le atua. Malana wala au. I le tina malolo manu malo. Le alofi le i te Setefano. O le fionga i a seuta atia. O le ata oto pa ia ma mamalu ainga na lua. Ma tau te le whatau ngā vale. Iai se taimi. O le tai malona taimi, o le imoa malona ai pā. Lea o tātou whale i le whale o le atua ma le wha moe moe. Se o tātou vivi ma wha paleina i viinga. E ui lava o tātou wheiloa i au ngā solo ai leo le autoa. Ai leo se finangalo a se tasi o le finangalo o le atua whaito o tasi. Mea lea, tau na o whatulima atu whai mafonga o le sisunga i le toeina ma le whalitua o le nei kālesia. Ai mai se le mamalu o le kālesia i na tūlanga whalupe. Ma le paia o le nau waa i le nei e fiafi. Le a whatau taia le tātou sā. Le si vaenga. O i a tātou whale i a tea mai le hōl le i pe a iei nisi e mnau mia. Na tea lai titi ma le hōl. Susu atu tu atu. E maua o mai whale nai lua tama mteini. Alo iei ngoa. Au ane i oso le whale o teine o le tama. La e wha malama le mai. Mo le vaenga le nā, va atu le. Tā pua inga. Wa whai mo mea. Nisi vaenga. Le nā e pito mai e. Tau o tu iai. Ia. Tau ina au manu le wha moe moe. Nga le leile atua i la teitai. Ia mai se lo nā wā ni e fiafi. Nui au tō whaiva. Councillor Bartlett, moderator of the presbytery, has just arrived. Le lumai luava. And anyone else I have missed, welcome, welcome, welcome. We're here to celebrate the life of our dear mother, mother of the church and mother of the family, person of this community, here in Tamaki, Glen Innes, and Pamuir. We're here to thank God for her life, her service, for her love. We're here to support our family in their grief and sorrow, and to remember together our mother before God. Let us worship God. Pautole me e matua le leima le mātango fia lava. Pea nofu whātasi lava uso. O tusa ma le swau lei lunga o le ulu. Le tafe ifo le ava o le ava lava aron. Le tafe ifo le ua o ona ofu. Tusa ma le sau i heremoni. O tō ifo i lunga o maunga o siona. A wāna poloa i le li. Ia o iai lana whaamanuia. O le ola lava lea e whaavau. Tātou tāna. As we celebrate the life of our mother, we also celebrate your promise of eternal life. To the people of old and to your children, you have fulfilled this through your Son, Jesus Christ. Through the sacrifice that he offered with him.
His blood. Draw near to us, God. Holy Spirit, touch our hearts and our grieving minds. Help your servants to bring this worship and this tribute before you with humility. Celebration, because you are a loving and gracious God. Le wai o fonga le tua le nei tako i. So whauina whamanuia mātou. Ia la wona o mātou loto, mai loa e māwhawha. O e lava o le tua sisi le ese, o le tua e mofa, o le tua e alami. O e te whamawhana me so sani I teimi whapeni. Le tua. Ia I loa mori mawini, lo whamau. Ona Yesu ki riso o mātua le ma mātua pao. Amen. We begin our worship by singing together our English hymn, How Great Thou Art. Oh,
Mana ia se pese pe a taitai e le piano. Ai a muli le piano i le taitai inga lau fai pese. Ia i le wha le tonu. O le faitawina o tuspa ia. Saunia e le sunga ia malingi ia whiangairia le sunga ia malingi ma le whiangai tuai. Ia le sunga ia Gary. O le whiangai fau. O le wina o le tuspa ia. Tusfilfili o le neia fiafi mai le whiangai ngatuai o le lautusi o Salamo. Fitus fulma le tolu. O te whaitawina le whai upo e lusfulta se whangata mai le lusfuluono. Salamo e fitus fultolu. O te whaitawina le whai upo e lusfultasi e o le lusfuluono. Whaafonga mai a inisi a whianga paia alo tātou watua. A wana ti ai nai lo loto na tuia ai fo i lo manatu. O au fo i na whaia ia u mawale malele i loa. Wa ave au i o luma e tusa ma le manu vai wha. Na o au e lea unoa on ta whatasi ma oe na e tau whina lo lima tau mtau. E te taita ina ia te au i lau pule. Ai muli ane te talia mai au i le manuia. O ai e se ua ia te au i le langi. E lei foi se tasi le lalolangi o te whiwhia i ai nā oi. E vai lo tino ma lo loto. Nā o le atua o le papa ia o lo loto ma lo tofi e whāwawau. Tus whiwhilia mai le whengainga fau. O le tala lele ia Jesu Keriso na whamawina e mātaio i lona matau po e lima. O te whaitawina mai le whai upo e tolu, whangata mai le whai upo e sifuruma le lua. E mga lia mātaio i lona matau po e lima, o te whaitawina mai le whai upo e tolu, whangata mai le whai upo e sifuruma le lua. Amu ia e mātitiwa i le anganga, a wai o lātou le mālo le langi. Amu ia e whāno noa, a wai whaamawhana whanaina i lātou. Amu ia e anga malu, a wai whaila mō lātou le tofi le nu. Amu ia e fia ai ma fia inu i le ami o tonu, a wai maona i lātou. Amu ia e alo whātu, a wai alo whaina mai i lātou. Amu ia e loto mamā, a wā lātou te ilo atu le atua. Amu ia e whātupu ina le file mū, wā e taua i lātou o atali o le atua. Amu ia e sau aina o na le ami o tonu, wā e o lātou le mālo le langi. Amu ia o tau pe a lātou upu le anga, ma whasa wā i a te o tau, ma lātou tua ina pepelo o tau i mea le anga uma o na wā. Ia o tau oli ma whiwhia lava, a wāi le langi lo o tau tau i a teli. A wā na whapea na lātou whasa wāi perifeta e na mua i a te o tau. Grace and peace to you all. Our first reading from Psalm 73. I'll be reading from verse 21 to 26. When my thoughts were bitter and my feelings were hurt, I was as stupid as an animal. I did not understand you. Yet I always stay close to you and you hold me by the hand. You guide me with your instruction, and at the end you will receive me with honor. What else do I have in heaven but you? Since I have you, what else could I want on earth? My mind and my body may grow weak, but God is my strength. He is all I ever need. And from Matthew's Gospel, chapter 5,
I shall read from verses 3 to 12. Happy are those who know they are spiritually poor, for the kingdom of heaven belongs to them. Happy are those who mourn, God will comfort them. Happy are those who are humble, they will receive what God has promised. Happy are those whose greatest desire is to do what God requires. God will satisfy them fully. Happy are those who are merciful to others. God will be merciful to them. Happy are the pure in heart. They will see God. Happy are those who work for peace. God will call them his children. Happy are those who are persecuted because they do what God requires. The kingdom of heaven belongs to them. Happy are you when people insult you and persecute you and tell all kinds of evil lies against you because you are my followers. Be happy and glad, for a great reward is kept for you in heaven. This is how the prophets who lived before you were persecuted. Ia whamanuia mai le atua le whaitawina o ana awhionga pa ia, ma ia te ia pēr le vi inga I whaavau lava. Amen. We begin our time of remembrance, our celebration of Tina Lealofisa's life. We try to incorporate a lot of the hymns and songs that she loved in his service. And we begin with the next hymn, Lealofisa, even though it's written for Sunday. But I understand Tamai and Tina helped compose and arrange this song. Ole pese o saunia, Lealofisa.
There's a space there for the end of all your tributes and moni mau. Up to you where the other songs come in. Away, my lead, my way. Then I'll power. O te tulai maleava malfara tele tawai. Faisi na holimau, oritina ya Lealofisa. I'm more Silafia. Ro moa o seve mauta tasi laumatia. Mai le nu o sa dapo alo kama o le whautanga. O Lealofisa e uto o matina o tautia le ainga le nei vai kau. Ai moa o no whatarofa atu le sunga. O no whatarofa atu le sunga tatara. Tau sunga traina e lama. Ai maite o roko wa. Wele o samuni. Tai nale nei sa ringa. Le awa man wharo lawa e tawai. O te trula i atwai. E le rei tuaso. Mo sina upu la klitia. O le tinai a Lealofisa. O Lealofisa e uto o matina. Mai o na wo o tau no mai nisira dei. Le afi la o le stupatas. O nofo. O ia. Vale tamā, vale tina, ia proi. Ma whaat nafu. Botsom de. Le tairanga. Ma e nā. Na aonga ai le okmei kona. Ma na whai na mai manuia au ninga. O rona iai. Au lei tuaso. O te whaturoa. E pa ia maurunga e mea. Eo whenga lunga lau suna. Au te ina e lava. E maise. O roa wae. Tai kaiti mai. Te tātou māwhitanga na ias. Pa maro whai o whaia. I tupu mai. Wātio, tana mai ao. Tātou te mimori mawina whātasi. Te lotu whāle aina o le tinai a Lealofisa. Mai te whataro whākoni. Il pai e le kālesi e tamaki. Ma lo, ne u whāwa no ina. Le nei, bauta, tātou te o, mai ei whatasi a wale e sauringa o le tinai a Lealofisa. Mori koe lo mātou ngāma whakatai tele. Il pa ia māukunga i le tele o mātou aina. O e wālu rofa mai ina ia malanga lansua mai e le nei whamoe moe. Ma le saudi atu whamawai i lana o kona. Pātai tele tamaki i me umo le whāra ko eina o le hōr ma le nāu maru a wāto e saudinga o le mātou tina. O le a le unisa tau talanga
Ai a te au le awa ma le whaaroro. E whaatai atu ai i pa ia ma le mamalu o Samoa. Rāsi o mai, na tala mai e au. Tātou te mori mawina, whātasi. E toi aso ro mātou tina. Whaatai. Le suafa le tamā, ma le alo, ma le nganga pa ia. Ma te whātālofa atu ai le pa ia, ma le malu, Lealofisa. Su a whawhi naina. E kālesia, ma whatanga tina. Tupu mai e, tātou atu nuu. Whapea whānau pele. O lo ngoa o whengai mali I mila poloai. O a ole tuanane rai titio o tinale a Lealofisa Setefano. Ente nana o whaopopo atu I le moli mau ale tamā uso matua ia seve. Pe ia mātou whiola whaatasi mai I Ponson P. O a ole next to Lealofisa. And I got sure memories of Lealofisa and Setefano when they came to Australia for holiday. I wouldn't go too much because it's well known, it's all printed in this at the back page o le mako ainga. Just my feeling for this beautiful person, Lealofisa. She's a very humble person, very loving person to all our family, to her church, to the community, and everything in between. As I said, Lealofisa is, I don't know how to express, but when they came over to Brisbane, we go out for, she loves to go and play the, what they call the poking machine. and we used to take them out, have dinner, give them $100 each and say, well, when you finish, we go home. I'm gonna miss you, Lealofisa. And the Lealofisa children, you are very blessed to have such a mother, and I hope you continue the work that she had started. Yeah, I think that's enough for me because we got a lot of people come up here and say something. Yeah, Manuela mawhaftai, Manuela manana Lealofisa, tātou toi whailoai, I se taimi, whaftai.
Ele leile li'i. I taimi uma. Se pe ia nai fia mo moe. Ele leile li'i. I taimi uma. Give a clap for God's goodness to us today. Mali se tau tala le pepa le lo matua. O tau ngalo foi pupu ale tusi ai lalo. Ia o esele lalo langi o le au ia se tala. Ute tula ia tu lava ile nganga faalo alu tele. Le pa ia ma le mamalu wa fia ile nei sa uninga ta ua. A felo ia lo ia atu. Lau sunga ile toe ina, le itai o le tātou sauninga. Ma lo le soi fo lau le lei, le alofa maleanga le lei o le atua. Ta pena fo ina whaafeilo ai atu le pa ia o lo au ba. Le au whaingalo inga pa ia le atua o lo o taua suina, le ipu vai o le ola. Ile nei atu nuu ma le nei tū o Aotearoa. Ma lo le ngā lulue, manuia o te uwhaiba. E lenga fatia i se upo le lo matua. Le pa ia ma le mamalu le nei au fia. Au lo sisila le atua. O te whata alofa atuai. I le suafa manu ma lo. O Yesu le keriso. E tasi ai tātou. Lo tātou walii. Ma lo tātou whaola. O tu lai ma le whaalo anu tele. Ma le mi ngao. I luma o le atua. Ma luma o le nei au fianga ma malu. O te fia whai lava se mōli mau. Se tala. I lo uso lea. O se uo ma mai. We go back a long way. O lofi. O se uo ma mai a te au. Au mātou tala vou. Au mātou tāpuai. I le kale sia. A tangata atu motu. I Edinburgh Street. Newtone Karanga Happy Road. O i nā. Nā mataila mātou mawhitanga. O ta maita i tala vou. O i mātou o Samoa. Whaatasi mauso a Cook Airani. Ia whapea maniwe. I lalo le taita inga. A le tama le misionari palangi o Misi Sales. Whapea le sunga i le toa ina. Ia le watea Iusitini sio. E mamao la. Mamao lava. La mafutanga malofi. E fōu nei le mafutanga male. E tama ua whailangi le fō launga. E sunga ia le ite Setefano. Ia wai o le wō mamae fō ia lau pāanga. Le tama malo lo ia wa iau. Ale i lima e te wati. O tama pito ulava vale a ia o ia i le kolisi o Samoa. Ia ua lava ai le nā. Ai o le wō mamae lava i la ua. So se mea fia ai i mā ua. Ia ona ua whai poipo atu se uso. I le wō mamae a wa iau. A le taimi nei o te so atu ma le nganga. Whaalo alo tele. E whaalo tu te tele atu i se au whanau. Ue olo o mātou o mafuta i Samoa. E whetau i mā ua ma le Lealofisa anap. O seve mau lea sa tutula i atu ma saunoa. O le matai o le maa ainga i sa anap. Ia ngata ai ina. Pita i ane. Ia. E le tau fia ai nisi mea tutupu li nei o langa. Ua whialo whani tele le maa whanau. O la maa ulu matua. O fui maono. Le atau o le saa.
afa masanga, vai ao ala lima e te wati. Ia ua taamilo i New Zealand nei ma Samoa, ma Australia. Ai ua na lava, ua na filifilia Lealofisa, a te wila. Le li o a inga o, le alo le whaife au, ia le e ite. Ia panga lea malo ouso, Lealofisa. Ia, ua avea ma a inga e tasi. Ua to o te lea ile maa whanau. Ai ui lea, e pule ale atua, a ua atili maa whanai, la mātou maa whitanga. O te, o wholofa atu te wila, le uso ya ria, tua ngane, mene, Bowena, Rivalana, o autou paanga, maalo ma whanau. Iau tau loto te tele, o ia ao le atua, na tātou taulanga. Le uso pele, le tina pele, ia Lealofisa. O te tautala, i se mafutanga, sa iai, ia i mātou, tama whanau o le kalesia, i to tonu o Newtone, i Edinburgh Street. I vai taimi le nai le, a feiva se lau onu se fulu o le a feiva se lau fitu se fulu o tele lava tangata Pasifika, i Ponsonby, Grey Lynn, ia malenai tu o Aukilani. O e sa tapuai i le kalesia a tangata atu motu, la vou lava. O alala i Ponsonby Island Street, ia le sungai le lula i Ponsonby Island Street, ia le sungai le lufi-lufi, ia polo ai ma le tua ia whanafu, ia maola alo. Ia ao, o loi i New Bond Street, e ofi Great North Road, i le tua ngane o lo utina, le sunga ia ma le Foko Ria, ma le whaletua ia whai manifo sa whai whi au foi. O te toa te paitua ma le nganga whaafitai, ma le nganga fia. I le mātou mawhutanga, te maa i tai Samoa, i tu tonu o le nei whaalapotonga ma le kalesia. I ngā luenga wha evangelia sa saunia e tai o le kalesia ma le au whai ngā luenga. E tai nai o mātou wola, file nei atu nu. Sunga ia lewa tea sio, ia whapea le au whai ngā luenga mai isi atu nu, ia me le tama ia sa lesi. Ngā luenga wha evangelia, i le atina ina o le mātou wola wha le nganga. I le neisi o si o manga e fau ma le māsani ai. O mātou sa whaawaina mawhutanga wha le au talavou e pei o le au whai pese a tūpulanga. I lalo le taita inga le tamaitai i longa mai Samoa o Epi e Nari Fithian. Sa whaia onga i Samoa ma ua malanga mai i le nei atu nuu mga lue ai. E le ngata i lea o le au talavou o le o a onga wha le tuspa ia. Sa mātou ngā lulue ai ma le Yandol Sisters, the Atinga Sisters, o alo ma whanau o le la ulu nonu, ia whatasi ai. Ma alo ma whanau o polo ai ma whananafu. Ia mau mātou tangata. O se mawhutanga fia, i le tauati ina e ina o tūpulanga talavou, e to tonu o lea e kalesia. O le ainga le nei, sa au mai tauina lava, o te maasani le lei a le alofi nā taimi, o a peo na tauatu i eila maso o tanga. E no foi Ponsonby, ai ese le ami o pu lea o le whanau. O whalongo e sa wā tele le tue ina. A saula le solo a polo ai ma tina whana nafu ma o la alo i le lotu i
Karanga Happy Road i Edinburgh Street. E sava vali mai Ponsonby Road. O se mea sa o maita wina, o te leiloa nisi tangata, o e ola pea i lo uloto. Ona o se vainga e whaatupu manatu, e te la ngona ai le tā ua, o mātua, ma le nganga o lo ia i lātu, e taita ina le whanau, i ala e te tau o na sava vali ai. A sau le solo, ale a inga le nei mai Ireland Street e oi, i Edinburgh Street. E le whape pule ale tangata ia. I le mea e savali ai, malana savali, po o se itu o le itu o le awala. Po o le si itu, po o le itu le e savali ai to ina male lo matua. Sa o maita wina, mai le ngalo ia tea. E whai le lei leina. O le leina i luma. E pito i te tonu le uso ne ia le Lealofisa ma ane. A ola i titi a ane. Wa ane o le ui i lea o le a inga. E pito ma ia i le si tu, le tu tau matau, o le tina ia whananaf, o le tu anga vale, o le tama ia polo ai. O fafo ane, fata amilo e sau i tua, o lo o laina ai tua ngane u umi, tino le lei, o le alofi. E matua ese a le vaai atu iai. E le mawhai ona, oso atu se isi ipe, oso, e sava vali le lei lava, pei lava o se militeli fo lele, la e sava vali, e o ile lotu, e o ile fale sa, a o le maa naia ia lata vaai, e o atu whaatasi, o whaatasi, ulu fale whaatasi, a uma fo ile sauninga, e le so na alua le lofi se mea, e sa vali sa oa, ile mea lai le isi tu ala lai tutu ma iai tama, a o tama foi, o ka se maa o lulunga, e te fefe ai te so na lata iai oai, e malu losi, ai le mawhai o na alu esesesi, e to e alu fo ile solo e o whaatasi uma, i Island Street i Ponsonby. O se mea le nai tu mau pele o loto mo whapea, amu ia nei whanau, whaafitai i o lato mātua, e o pongi, e whaalongo le whanau i mātua. O se mea le nā sa tu mau lo loto. Ai, o tutono le kalesia sa mātou ngā lulue ai. E ese le tā ua, pe lavona o tā ua muli muli. O le uso nei, mai ane lava le whaletua. O le lava e o mai le taimile nei, sa tau tua lava ona tua ngane i ateia. Sa tau tua lava ona tua ngane i ateia. O seisi mea o te mana tua ai mai le ngalo ai le nei uso, po se uo. I le maa whana o le maa mawhutanga. Ina ua sa auni la o whaipoiponga. I le awhiwa se lau fitus fultas. I le toe ina lea o te tausia nei. E sunga le ta maa malo lo manu malo. O le alofi na alu atu. I le afiafi o le aso lea. As whareili au le asto na i le wha moe moe. O atu maa te mo moe. Na alu atu o lana fsoswani. O le te wina wa. Wai le leite leo na ao i le teu lau fufonga, lau wao. Le leite leo na ao i le te wina. Ia o te le lipstick, but, you know, she did her best te tau le loa atu fo i lele. Ai na alu atu maa mo moe. Ala i le tae ao. Ma faa au le lea atili au. Ia, o te faa fitai i le atua. Ona olo na nganga. Faa le uso. Na alu atu ai. Ma maa mo moe. Ma ia teu wina o molo o aso fia fia. Ia ona mātou wole a whaatasi. I le whalesa i Newtoni. Ma whana tele le mawhutanga lo tina ia erolia. Ma le tina ia whana nafu. O le ala fo i lea e ma whana ai le ma mawhutanga. E wheso o ta iai o maa loto. Ma te tala noa pea. Tele o taimi a o le loto a lofa ia. A maa o mai i nei a o so i fua fo i le ta maa. Maa sia si mai ia i la ua. I le ma whai ona maa o fua.
E te tau lava ona iai vai ane le malu le atua, ona iai se taitai ma se te utusi. A malanga mai fo i te wila ma le whanau, e asi mai la ua, ma toi fo i atu. E le mawhai lava ona asa, ma se te utusi, o se wha momoli, e momoli atu ia e maa ua. O winga ia o lea tangata, o fōlinga o le angelu, e lau fufonga fia fia, e tau le la ngona lona si fufonga o se si fufonga maa lu, ma le vai vai, e wha ngau loto. But that's Lealofi. She's an angel. She was and always will be. Now, she's an angel in God's kingdom. O te whawhitai ai I le atua, ona o teimi sa mamafuta ai, ma o maua ai ne o onga se tele mai a teia. Tolu vai aso talu ai, talu ona o taunu mai, ta au fesili, o whanau po oha mai, le asa tala I le uso I a Lealofi. Ai tau mai, o loo I le whale maa. Ia sa le manofo a, le aso na so ai sa asi atu, I le uso nei I le whale maa. Sa alofo. Ua le mangana. Na o na fufonga e pula mai, lo vava ai mai, ma lona lima tu mai, le atu lo lima. Mawhana ia, mawhana. E ui lava ina wa aia, o le o ato o toa lona malos. A o le loto tele, a wā o lo mafuta lona ali I a teia. Sa o misi taimi, pe lua I tu la o iai, tau mawhai e wha ata. O uto e mawo fo I tala o la mātou mawhitanga I Newtone. Pe I tai, na ona pupula mai lava o ona fōlinga. A o le mawhai se tala. Tala o whai. E le wha lia ni ona langona. O se tangata e tā ofi. Tā ofi lona loto. A o si ona leo e iai se taimi. E tau tala atu ai I le mea o roo mana o ai. Ina ua avea te wila ma pule o le Pacific Forum I Samoa. E ese le fia o lo uso. Ese le fia. Ai le mawhai ona, ele o se tinae, e mimita. Tāpea e tala atu, se tūlanga o iai, lona alo pele. Alo whai. Le mamalu o le ainga, alo ma whanau. Malo tausi. Ua malie lautou tāpua inga, I lautou tāulanga tangata. Pētalai mai le lii, a muia e whaano noa, a wae wha mawhanawhanaina I lautou. No whaalongo lea I le leo mai le langi o whapea mai sauia. Pei ona mōli mawina I o ane I le motu o pātama. Tātama. A muia oe le uso le alofi, o e mapu atu I a ao le li. Pei ona I wheta lai, au auna le ie, ma le whamaoni. Ulu whale mai a. Ulu whale mai. I le fia o lo oli. Manuia lau malanga. O te tali tonu. Wa iai lo no fuanga whapitoa I le langa. Manuia lau sunga le taitai. Pa mana ina e upu fola o le nei aso. Pa manuia tele le atua. Le au whai ngā luenga ngā lulue. I le tuto ina o le fatu o le ola. I so se fata whai tāblanga. Manuia le nei au fia. Ai au te le I nofo I lalo.
Ma le whaaloalo te le lava o te wala au atu i le toe ina malana whanau. Se isusu mai lava i luma nei e iai le mātou pese fia pese ina. A mole mole, lau sunga le tamā mālo lo manu mālo, ia mau mātou a inga, o le pese me tutisi ai le a whaina, pa mālulu atu i lau sunga le taitai, ia o le pese le kālesia me tutisi. Pese ono sifulu ma le tolu. Ia manuia tele nei whapotonga. Whalofi, ia manuia tele lau malanga. Love you forever. God bless. Ai o tele I tautala I se moli mau pupu mo sio mātou tina. Ia la vea ia le nei tū la. E whai ai le leo vai vai o le au auna. Masui o I mātou. Sio mātou ainga. Wa le mawhai on au wai mai le nei aso. Ia ai ona o au e matua.
Wa o foi wa leva tau sanga na mafusa ya tina. O leo au mai ai le whaaloalo na ia uso, tuangane, maainga o te whai ai sina moli mau pupu. O na e tele a moli mau, a o lo tūla i atu. E vea ue, e watu sa mātou whawhetai, mātou whātou i senga, ai mai se o mātou alo whaanga, mo se o mātou tina, o mafuai, na tau ai mai nei pulo papae, o mātou le ofpi niki, mātou. O mau ai mātou o manuia, o no ta maama tina me la tau singa. Pawhitai le avanoa lau sunga tau ina, e lama, e whapealo au waa. Au le atau mawhai se o li mau vai vai, mo si o mātou tina. A whawasenga le moli mau. O e le nei vai aso, e le tala se o tina. A mata mai le taimi, whatua o mai New Zealand, taimi e lei whanau po wena. O te o mai New Zealand, mafuta matina matama, o lai titi lavaria. O le tele o taimi, no mafuta ai le aingo tina, ia whana nafu, au polo ai uma, o inano mafuta ai mai le amatanga lo o lai New Zealand, na whai lātou mo a inga. Tele fo i teimi sa whaalonga tā i leo langa. Wai le aise tasi se lau pasene. Ai, o le nei tūla. E ala fo ina ma ua masi o uso whale tua i a mua. Ma whai ona ma o mai. Le tele ma le pisi o le nei vai asa. Tele mea na tuu ma te aua iai. Pa pēr fo i la uso. Ia vanila whale tua le watu ua. Ai mātou ua mai, whai mātou masui, e watu la mātou whawhitai, so mātou tina. Le taimi na whae e mai ai le tofi toe ina ia tea, e le mawhaina ngalu. Na vili atu le tae au pō, tangi, whai mai, fia fusi atu. Ia fusi atu, ma whaafetai atu. Ono le nā tofi, wa whae ina o e se o tamu. Tina, o whae ina, ono loa lofa, loa ngalei. A, le tae au nei no uwha upopo ai le toa telo i mātou sa e tausi, sa e fisosoani, ai o le mema alia tina. Lua se fulu valu o Setefano, ai na o le toa lua polo ai, sa no nofo le tatou a inga. Na o Mafa, ma Steve polo ai, ua whai langi le fōlonga. O i nāti nā, e whai loa mai ai, loa lofa whaapito e le a ingo tama. E ai teimi e wai le manu ai teimi uman mafutanga. Ia te mi te ilo ai o vai e. Wa ele fia ia tamata, pena foi la i o lau ato e ar. So walu te eva i o ia Michael maane i o to e sau foi. Ai fai atu si lo matua. Ei se me wa sau wai, di ai. Uli la va foi nofo i o i vai la tara. Sa foi so weba. Ai le ilo. Wa i eile me wa la ina la tutina. Wa ita foi sto e ina. E alu atu e fa pe mai nafu. O tae au e toi fo i lau ngaluenga. Lea me sau e fua. Alu, toi fo i o. Lea sau nei la e tia e toi ina nao ia. Io e o wina ngā le tina. Tina, mātou te whawhetai, ma le ta ele o mātou whatu. A vea ia o masui, o i mātou, o lo iai te tonu o ngā ruenga pa ia le atua. Te le lo sao. Wa le awai mai na ia mātou taito lua, wa le awai mai, whawhetai ma Mary, o na popua ngā le tino, mai, au te tali tu ia le nei aso mo oi. Mātou te whaato ese tina, o ia le nei aso mo oi.
Mātou te whaato ese tina. O asa mātou au nanga, o ani mātou o ambionga, au mātou la iti. Ia e lofa whamangalo I mātou. Ia e alu male manuia o mātou alofa anga. E watu mo e no mātou tina. Wa mātou manuia, wa mātou sele sele, ia mātou ngaluenga. Ona o lua. Whawhetai tele. Ia whamanuia tele le atua I la umalanga. O lea o manatua pea o whautuanga I taimi o te sauai. O isi taimi e te whaapea mai ai. Manatua. A whailanga luenga le mafutanga. Alu I whafo e vele le vau. Alu e salu le vau. E o te tari atua tina awa le. Malele I loa tina. E mai e tangata I Samoa pe alu e salu le vau. Ia o wha tina. A le te alu e soso ani le vau. Ai le ai maso o alu I whafo. E o te nofo e kuka le mea ai. I o lesi taimi e mi mita ia. Mai. Ai saurua. Ne ala ia tuirunga stage. Mai whai ia. O au le wa whaela o tofto e ina. Ia ino a tina. Te mata muli e whaina mea. Whai mai. Te toa le loto pe o au. Awal pala ai. Tina. Na mata le ngaruenga. Sa o le loa tautanga. Mai vai le ngangana. Vai foi. Ia I winga whaali o tangata I Samoa. O na ese foi o la tō winga. A o lau whautuanga. O tima inga. Ia leo mawhai ena tautala atu isi au tā mai lumba nei tō tele. O te whawhetai. Whawhetai tele. Ai whai o tuaila o mātou moli mau. O I lātou umalava. Mafuta ma le lofi. E o vai le luas fulu le tutonu o le maota le malu le. Ia tūlai mai. Tai mai whale tua ia mua. Tātou pese. E whai uai tātou moli mau whawhetai. Tūlai mai. Setefano o sila la whalonga tā umai e sa nofo istoeina. Tūlai mai usu tātou pese. Ia sikivi o mele ia e mani o whailangi whaulaunga lo pati la tau mai ia sa mātono nofo. Oi, talo fa. Pale tua ia pua vai, ia. Ole o vai atu isi o tua ngane o vai. O vai lava le matua le whanau. E sano nofo ma tausia le alofi ma Setefano. Ia, tōno mpes. Vamos
Tina Lealofi, you have fight a good fight. You have finished the race, and you have kept the faith. We love you. We'll cherish your memories. Go in peace. Rest in peace until that glorious morning when we meet again. Whaftai molo avanoa. Ia, whataro whātu le suafa man malo tātou tua, whataro whātu le sunga teitai, lau sunga tu ina e lama, a pero a waa nei tai au, ia wau tula i atu, ono leo la matai a mon mau al whanau, ia, le ala wawe maia a whemanta. Sauro la o ele tuala e amata. Whatu ia la tuli fo ia o whaamo mo e luga e oi. E whai mai ele a ia se mori mau ta penai. Ai na mora me ngā whautai i luma o le tua ono o le soifua o tina sa tausi i nei tausanga i nau atua e tamaa le soifuanga la langnei ia manuia telele whainga mlanga tina ia rea la au mai whanau leia whakupu o tātou monmar la hanga ua vevela mo tanei whautai ia Talofa lava ma lo le soifua ma lalangi e mama o lo i ngoa o afo o ku o fu'u whaka-apa-apa ia ke hau, ke lea ki heku mama. Ua whā a ma luina a u e sau I lunga I tautala malo mama. I am very grateful for you showing me the light above my head and saving me from my hidings I get from my parents, but instead you give me a hiding with the stick. Now I'll let my sister speak on behalf of my parents. Love you, Mama. Manuia lo malanga. Hi, family. My name is Sinila Ignacio. I'm Litwala's eldest daughter. I didn't prepare a speech, but I just want to say thank you, Mama, for allowing me to look after you. It wasn't easy trying to put up a front, knowing that you're very weak. But I'm very blessed that I was able to cherish those moments with you, Mama. Love you, Mama. Ja, whaftai. Ja. Talofa lava. Ia. O lo ingo te wila o ao lona lua I whanaunga ma le whanaunga Israelu lea. O le la whaila la tō moli mau. Whatala whātu lau sunga le tētai o le sauninga tama e lama ma le whaletua, whapea a inga wo mai māsani. My name is Jordan Whatnafu Itewati, or many of you know me as Jojo. I'm one of Mama's many, many grandchildren. Mama was the most caring, loving and selfless person I know, always putting the needs of others before herself, and it was evident in her work within the community, within her family, and especially her church here in Tamaki Kaisi. When I moved over to New Zealand from Samoa to live with Mama and Papa and replace Lana, I felt like the most spoiled child. She would buy me all these clothes and shoes, and then she would be the one to style me.
When I put on the clothes she's picked out for me, makuale match or awful. I'll wear the most outrageous outfit every day. And I remember Lana, Phil, Neta, and our late cousin Trina were embarrassed to walk with me and Sana when we went somewhere because of what we wore. The difference is Mama dressed me, Sana dressed himself. I still wore what Mama put on me proudly though, because not somewhere Samoa get it off with style. I thought I looked good. Mama was such a beautiful person inside and out. I would definitely miss seeing her dance and sing to any songs that come on. I will miss telling her that any person of color that comes on the TV is not Samoan. I will miss turning on the radio Samoa or Samoa News on YouTube for her every morning. Most of all, I will miss her beautiful smile. Mama, thank you for your many teachings. I will continue to put God first in everything I do, to love and to care for others just as you have taught us. I know you are happy and at peace now that you have finally reunited with Papa and our Lord and Savior, but it hurts knowing that I'll never get to hug or kiss you anymore. Even though you are not here physically, you will forever be in my heart. O te alafa te reo te mo oi mama, e manuela malanga futai lava. Ia, whaftai lava, mula manoa lau sunga tai tai so ninga, lau sunga to ina. Ia, apira te foile, au whengaronga ngā lue. Ia, tō whiende whiawhi wār sau ninga whale ainga. Ia, moltina ia, Lealofisa, ia, Setefano. O le lopa whea te sautala. O le sao ngā lau tala, o la uman whtau no, tina maro lo man maro. Ia, au whengta, ia o mutie le ala. Tūlai atu malminga o tele. Ele swafa malu, tātou di whaola Yesu Kiriso. Ia, o nāua, moa i whola whala. E o nā, moa i whawhero ai atu fō le whonga le aso. Ia, o alpa i sau tua whafa. O sa moa ua poto, tonu malpa ia. E ka le sia tamaki nei, ia a wāiele. Las fia, ia, sau ninga whale ainga, ia, mō le mātou tina. E o ro ngoa o vai iao, e te wati. Nā aloa ia le whale tonu lainga, ia, i le tausanga luafi. Whatoa aloa ia na. Aloa whau au pea. Ia, e le tau whamtalina, e le tau mori mauina. Le nei tina, no wholava tangata ia malona maafutanga maltina. E le tau whamtalina. O le mea nawa nā i patino tangata. Patino lava tangata. Ia, whaapupo o whamtalanga. O nā le whaafutai lava. O nā le whaafutai. Whaafutai le tale iei no le nei tangata. Tono lainga. Ia, a o soi fuafuele. Ta maa pensione. Ia o whai ilangi le tūri ngā sia. Ia, whaafutai foi mole. Tu mai o lo o lantama. Pai mele tala te wila. A o ma whewai. O sau i nei New Zealand alau te Samoa. O sau whai loa atu. I ona mātua. Ia, ia lana wō lewa iai. Ta o atu ringoa. A whape mai tina au. Ia. Wa watu i tua, wa whaila talam te wila. Sau te wila toi musu mai mu toi fo i atu. Mai, o te whaalongo taka, o tangate e inu tere. Ia, whape mai tina, o ia te wira. Liai.
e inu vai. Ia o whao minga le vai. La le vai. E sa o e tala le suenga. Whaatu mo mai upu lea. Vai. E whaatu mo tamititi. 5. Vai 5. Ia. Bolo o tōna e le sirafia. Ia nau si le whea o tōre. O le awhia. Ele e whaangalunga tā. Tina nei. O le mafutanga o mawhana. O le asu sulua o kuso a tō lusu 5 tausanga. Ia o le mae vanga fo im te wila. Aftai, rea ua tupu maola. Ina inga. Ia, tō fitu whanau. Vi ile li. O ne ia te i tātou. E leo se aso e vi ia le lofi. Le ai. Fo il vi inga e o le mana mal malo si umalawa. Tātou vi ile atua. Ilona foai. Tātou vi ile atua ilona te ave. Ia, whaaftai lo nanga lei whaaftai mo le mafutanga. Whaaftai mo lo olofa whaapito ia tiau. Ia, tawhi mala le malanga le tina. E le tau siringia o saunia lo no whanga mau whaatasi mo lo nari. Le tau siringia. Ia la whai o atu smatou. Mo le mau pupu. Ia ise pese. O au saunia na uwhaanotaina. I tūlanga umalava. Ia, awa nei fa moi mala o nganga fa lalo e manu telena manu ia le tai le o songa tai fa pela la fenga luenga nga lu le tua e manu ia ta to afia le la lo la vi fa Le la lo langi ma mea uma o tumuai o a Yehova o le atua na te oai na te aami le la lo langi ma mea uma Tina tawhatofa le mafutanga o motusia e whaingata so whaina ia o e mama mai mapu mai o tinga Fita mawhaingata uma Ietu Yehova ilotawa We say goodbye to you, Mama Your journey now has just begun You're now in heaven together with Papa So far away la Lealofisa So far inaia o e mama Wai mapu mai o tinga Pita mawhaingata uma Ietu Yehova ilotawa Fita mawhaingata uma Tofa o e la Lealofisa Ia manuia la malanga mama Ia whaftai mo rewa noa lau sonu taitai, lau sonu toa ina e lama, a pēr lau au waa, ia o te whātalo whātu pēr man malu tātou whaputu tonga nei, a iau, ma ro lava swai fu mau langi ma ano vela wha, le la tu watu i le whanau le e whaila tala pupo. Ia, whaftai. Talofa lava, o lo uingo o Canaan. I'm of Melita and Jackie's eldest. The mama I knew
Although she was to turn 80 this year, my mama had the heart and fun-loving soul of someone who was about to turn 21, right to the very end. She was quicker than you think. Every visit to mama, I was greeted with the same question. Son, when are you going to get married? Mama, I promise, I'm working on it. When I think of mama, I think of the unconditional and boundless love she had for everyone, especially when it came to her 500 grandchildren. Every one of us was a little superstar in her eyes. Growing up at the Mats, 5 Rupata Avenue, us kids would never get the TV as it was always turned on to mama's favourite program, X Factor or American Idol. She'd watch for hours, even the repeats, and even better, she loved to pretend that she was Simon Cowell, a judge on the show. But honestly, mama would have been fired if she was a judge, because being the kind and pure soul she was, she would have given everyone the golden buzzer straight to the finals. But that's just who mama was. She saw the best in everyone and everything. One of the most special memories I have is having mama at my graduation last year. For me, this was a full circle moment, as mama was there right at the very start of my academic journey, being my first ever principal and professor just over there at the Aonga Te Wila. And you know, being the principal's grandchild, I was as close to invincible as you can get, no matter how naughty I was. So yes, how blessed I am to have an angel like you, mama, for a grandma, my best friend. Mama, I love you to the moon and back. Manuia lau malanga, whawhatai lava. So aloha everyone. My name is Xavier. I'm the baby of the family. We are here today to celebrate the incredible life of our beloved mama, who was the MVP of our family. If life was a rugby game, mama was always the one leading the charge, calling the plays, and making sure we all stayed in line. Mama knew how to tackle life head on, whether it was a challenge, a difficult time, or just trying to get through the day-to-day. She faced it like a true athlete, never backing down. There were no obstacles too big, no opponent too tough. Mama loved to dance, and wow, did she know how to make an entrance. One of my favorite memories was when she came to my school's Whiawhia night. I was the mānaia, feeling all proud, doing my part, and then boom, there she was in all her glory, dancing her heart out, stealing the spotlight, like she was the real star of the event, which she was. Today, as we say goodbye, we know mama has passed on to a greater team, one where she will continue to cheer us on from the sidelines, always encouraging us to keep playing with the same heart and love that she gave us. Whawhitai te le lava, manuia lau malanga mama. Love you. Lealofisa, family, and friends who have gathered this morning to honour the memory of our dear mother, Tina Lealofisa Setefano. My name is Soteria Lealofisa Fa'avale, and I am the third child of the late Reverend Leite Setefano and Tina Malolo Manumalo, Mrs. Lealofisa Setefano. I am joined by my husband, Finau Pule Glenn, and we have 5 children. Taimale Utu, Irene,
Ezra, Eden Rose, Eva Leigh, and our youngest, Imogen. We also have our daughter, Sana, who with our son Ezra has blessed us with our 2 precious granddaughters, Lealofisa and Leilani Tuala. I would like to share my thoughts about my mum, how much she meant to me on a personal level, how she shaped my life as a daughter, a mother, and a grandmother, but also on a professional level, as an educator, advocate, and entrepreneur. Mum was a woman full of dignity and grace. She was blessed with strength and beauty, both in the physical sense and in her character. She didn't just walk into a room, she sort of glided into it. She didn't just talk, she articulated her words. She didn't just smile, she radiated joyful confidence. She was always well dressed, always well presented, the minister's wife, a stately first lady. I recall one time my son Ezra, who was 8 years old at the time, asked her, "Mama, why do people listen to you when you say something, when you tell them what to do?" A curious question that quickly answered himself. "Oh, is it because you're the Prime Minister's wife?" I can only imagine Mum as a young lady with the world as her oyster, full of aspiration and potential, looking at what life had to offer and dreaming of her life's pathway. It amazes me that she could have chosen any high-flying career or the high life as a strong, independent businesswoman. But alongside my father, Mum, she chose to use her life as a living sacrifice for God and to join God and to join Dad in their ministry for nearly 40 years within the various ecclesia, but especially within her beloved church here in Tamaki PIPC. Her role as a spiritual mother to the congregation was one she cherished, and she continued to play right up until her final breath. She loved all of the various ministries within the church, especially Mawhutanga Tina, Sunday school, kindy, Bible class, etc. As well as the youth groups and Bible class. Mum understood well the unique offering of serving the multicultural parish and devoted her time across the Samoan, Cook Island, Niue, and European groups who appreciated her love, guidance, and support. Her tireless work as a community worker, educator, supporter, and advocate for Pacific people was evident in her being awarded the Queen's Services Medal, QSM, for services to the Pacific community in education in 2014. My mum started the Aongale Te Wina almost 35 years ago in the hall next door, along some of the pioneers of the Pacific early childhood education in the community, such as Mrs. Agnes Stewart, Mrs. Fialele Laulu, Mr. Tanuvasa Ada, and Mrs. Neua Lafalua, and of course, Auntie Paula. She showed her entrepreneurial spirit, as well as her passion for education, and applied to the Ministry of Education for a license to operate. My dad always supported Mum. He was her biggest cheerleader and encouraged her to have big dreams, to step out in faith and believe that God blessed the work of their hands, and she remained
obedient to his call. This is a life lesson that I've received from my mum. We are blessed to have the opportunity to continue her legacy in early childhood education as we nurture and grow her vision within the community, and that is through community kids. She especially loved all the children that she provided care and education for over the years, many who have their own children that still attend the centres that she inspired. I was blessed to spend most of my life with both my mum and dad. Even after we were married, we lived next door in the Manse. My son Irene is the eldest grandchild, and all of our children were born and raised under their care. Apart from a stint overseas in the UK, we supported our parents' ministry here at Tamaki as we try to fulfill our duty as their children. My children and grandchildren will miss her very dearly. Mum loved them and always made sure that each child experienced their full potential and attention. She was a strong foundation in a rapidly changing world, a rock that was embedded in her faith in Jesus Christ as her Lord and Saviour. And in those loving arms, she is now resting, preparing to be reunited with my Father in eternity. Mum, thank you so much for your love, your wisdom, your understanding, for forgiving me each time I made a mistake, and showing me the importance of servant leadership. You taught me how to be a strong woman. You were a whalatua in every sense of the word. Although my own ministry is one of education rather than the faith, the lessons you have taught me about determination, being bold, standing up for myself, are all the same. Most of all, to make use of my opportunities wisely. The last part is very important because wisdom is the one thing King Solomon chose above riches and fame. So we pray for the wisdom and discernment to navigate life now without you, Mum, without your physical presence. We will forever miss your smile, your graceful siva, the way you carried yourself in life as a queen who served her king. Go forth now, Mum, and receive your tiara. Rest now and be at peace, you good and faithful servant, until that glorious morning where we will be reunited in the clouds. I love you, Mum. Manuia lo malangana. O te whaatalofa atu I le suafa manumalo o Yesu ke riso. I lau susunga I le whaawhiangainga tama e lama ma le whaletua. Good afternoon, everyone. My name is Eden, and I'm the daughter of Soteria and Finau, and one of Mama's many grandkids, and at times, the favorite. Growing up, I was stuck to Mama like glue, staying at Ropata for months on end, never wanting to go home. For that, I know that a perfect love exists because Mama does. A perfect love that tastes like the hot teas with buttered breakfast crackers at 2 a.m. on school nights because we both couldn't sleep and ended up watching old X Factor auditions. A perfect love that sounds like her Toyota picking me up from Point England when I could have just walked home, calling out to me saying, "Missy Lookie, come over here," even when I don't even like bananas. A perfect love that smells like the Vicks she would rub on me.
when I would fake being sick just to stay with her. A perfect love that looks like the shrug of her shoulders as my mum was so angry that she cut my hair in the bathroom, which happened a few times actually. A perfect love which felt like the fluffy tiger blankets. When there was 3, she'd always make sure to put all 3 on me, leaving herself to sleep in the cold. Mama, I don't know what I'm going to do without you. But you can now rest peacefully, free from the pain, where you can finally sing, dance, and be together with Papa again. Ia manuia, no malanga mama, I love you. Hello, my name is Emmy. Mama was one of the best grandmothers I've ever had. She would always take care of me or make me laugh. But her favorite thing to do was dance. Whenever she dances, she fills the room with joy and laughter. I can never forget her dance at the most recent Christmas. She danced beautifully and happily. Mama made everyone shout and laugh and cheer. She was the best dancer ever. This showed me Mama had such a big impact on us. Even the smallest thing like a dance can put smiles on everybody's faces. And that's what Mama did. She kept us happy. So thank you, Mama, for bringing joy into our life and always making us smile. I love you and we will all miss you. You will forever be in our heart. Hello, my name is Eva Lee. God is good. And God, and all the time? Yeah. Talafala, everyone. My name is Taimali Utu, Irene, Andrew, Filimoni, Fa'avali Tuala. I am the eldest of Finau Glen and Soteria Tuala, and the eldest grandchild of our dear mama, Lealofisa Setefano. I'm also a great cook, a great musician, and I love coming to church as well. And if you know me well, and still looking for a wife. And if you know me well, then please keep your thoughts to yourselves. My cousins and I would often find ourselves reminiscing on the good old days, and what we would always circle back to is that we had the best childhood a kid could ask for, and this was largely due to our lovely mama. Mama was loving, lively, and loved dancing. And if you thought the house was clean, she was the master of finding 10 other fe'aus to do to make sure our free labor was not going to waste. Mama also loved singing and dancing. On one of her last days, Tasi and I spent the day shift at the hospital, looking after her. She would grimace and groan with every gulp. And as I sat there, I couldn't help but wish that her pain could be transferred to me in that moment. As the nurse kept trying in vain to encourage Mama, I stood up and started dancing. Her eyes widened with joy, and she gulped her last bit of medicine before drifting off to sleep. I also spent a period of last year being Mama's sole caregiver as well. This would consist of waking up to make Mama's polesi, her wikipiki, and her ipuki before finding things for her to do. We would do Zumba, play sweepy, and watch the Samoan news. Mama loved cheating when it came to sweepy. I was also cheating too,
So it's amazing that you still managed to win. Mama also loved the sound of music, and singing to her was one of my favorite things to do. So on that note, I want to take this opportunity to sing for Mama one last time. Edelweiss, Edelweiss, every morning you greet me, small and white, clean and bright, you look happy to meet me. Blossom of snow, may you bloom and grow forever. Edelweiss, Edelweiss, bless my mama for... Mama, I love you and I will miss you. Ia manuia lo malanga, tō whā soifua. Hello, my name is Lealofisa, and I am one of Mama's many grandkids. Mama is the most selfless, caring, but also tough person I know, and I am so blessed to have spent so much time with Mama. Mama has and always will be the shining light in my life. She has cared for me with so much love and joy, as she does with everyone. Mama is the kind of person who lights up the room when she walks in. She has a special warmth in her presence. I will always remember the time I was crying, saying goodbye to Mama before we left to Australia, and she just handed me a $50 note and told me to stop crying, and went to hug Eden. The joy Mama has given me will always be the biggest thing I will miss about her. I will miss when Mama would always get up and dance to any song. I will miss seeing her wave at me while waiting for breakfast, or when she would get up at 3 a.m. hungry. Mama, I am so grateful for all the love and joy you have shared with me, and all the lessons you have taught me. I will miss you endlessly. Every day I wake up, I will think of you and what you have taught me, and I'll do everything with love and God in my heart, like you. I love you so much, Mama. Thank you. Nā lo whawhtai, o le nea wanoa, I lo sunga le taitai, sunga le whaiwhi au toina e lama, a pēr fōi malau au waa, o lupe sa whaalele ina o le ile sunga o le toina, a pēr fōi si lo matua nei. Thank you to Ma. Just on behalf of while we have an opportunity, we also want to say thank you for your spiritual guidance for Mum. You had the unique position of being her spiritual father, but you always refer to her as Mum, and she really supported wholeheartedly your ministry with Tina Emily, and she always understood what it was like to lead the body of Christ. So we sometimes forget that you also are grieving along with us. Whawhtai mo lo lua alolofa, whaamaoni mo le mātou tīnā peleina. I just wanted to share a kamai story. Mama Futanga Masilo Matua. When I first met Ria, Ria said she wanted me to come to Ropara to meet Tina. And so she took me through to the kitchen. And in the kitchen, tumua, sungale, whaletua ia tumua. She wasn't a whaletua at that time, but she was cutting up or peeling potatoes. And Ria opened the kitchen door and said, "This is my mum." And then Tumua said, "Oi, ma lo len," in her normal boisterous voice. And I thought, yes, this is going to be pretty easy. And then I turned around and Ria said, "Okay, come down the hallway. I'll introduce you to my real mum." She put me in the sitting room and closed the door behind me.
And Tina Lealofi was the master at communicating without talking. She used her eyes. And as I tried to introduce myself, she looked up and away to the left. And then I knew from then on that that sign was she doesn't want to hear what's coming out of your mouth. But after a while, she grew to accept me, and so much so that she treated me like one of her own. To the point where when we were living next door on Saturday morning, she had a little whiteboard with a to-do list, and it had all these else to do, about 10 of them. My name was on the left, Tasi's name was on the right. And then I complained to Sotieri and said, do you know who I am? I'm not supposed to be doing this vows. But we did our to-do list, and we continued to serve. But I do want to express my appreciation for all the lessons that Tina has taught me and my family. Whaftai Tina, o lea ua whaamanawa i o tiute mga luenga. Ai e ola pēr ia au aonga, i te tono o mātou loto, ma mā whauwhau. E whawhitai, whaamangalo mai, ni wha le tonu i tusa ai, ma le tausinga o le ateli i nei. Le moni lava, o soteria ana whaanong tā ia te oi. Ai le amisia oi teimi uma. Mea lea ia manuia lo malanga. We love you very much, whawhitai. Talofa Church. Yeah, Paule Neu Powena Tapsoa Setefano. I am the youngest son of Tina Lealofi and Tama Setefano. Tonight I'm accompanied by my wife Tehani and our 3 children, Te Anui, Kayla, e Manaia Lealofisa. Yeah, le lau atu tamaiti mai Tahiti. Hello, my name is Tianui. I think the thing that I will miss the most about Mama is how I felt so loved and cared every time she was around. For instance, she would always make sure I was fed before I went anywhere. And even when I refused, she would always put food in my bag without me seeing. Another example of her love is her waking up every night at 2, 3 a.m. at night to make sure everyone is warm. And even though we had a blanket on already, she would just put a second one on it. And the other main thing that I miss about Mama is the sense of familyhood there is when she's around. For instance, you would walk in the room she's in and you would hear the aunties, the uncles walking in and out of the room, the cousins joking around and annoying her until they get a hiding, and the babies playing and crying eventually. And yet that's what I think I'm going to miss the most about her, is the fellowship and family time we had with the family and her. The singing, the dancing, and the praying. Thank you, Mama. Hello, my name is Kayla, daughter of Powena and Tehani Setefano. And I would like to say a few words about our Mama. Our Mama was funny, caring. She was the kindest person I've ever met. She was always patient and always made you feel loved. What I admire the most about Mama is her love for her children. Even though our family lives far away, we live in Tahiti, which made it difficult for us to see our family every year. Mama will always make sure that we will feel loved. You could feel it every time you were around through her hugs and her beautiful smile. Her presence will be missed deeply, but I know her love will always stay with me. She taught us so much about kindness, patience, and the importance of family, and we will carry those lessons forever.
Mama, thank you for being you. Thank you for loving us so much. I love you and miss you more than words can say. Hello everybody, my name is Manaya and I'll miss Mama very much. I'll miss her smile and her dancing and everything about her. Thank you, Mama, for being that person that you are. Thank you for being kind and loving. I'll miss you, and I hope that you will have a nice journey. Talofa lava, Yorana, and bonjour to you all. My name is Tehani, Poena Setefano's wife and mother of Teanui, Kayla, and Manaya. Tina Lealofisa Setefano was an incredible woman, humble, loving, and devoted, not only to us and our children, but to so many others. Despite her busy schedule, she always made sure we were cared for, well-fed, and warm. She was full of joy, always ready for a dance, and brought light into every room. Beyond her kindness, she was a strong-willed woman, a true pioneer in the church, education, and our family. Her dedication and unwavering spirit continue to inspire us. Whawhetai lava for everything you have done for us. We pray that we may honor her legacy by living as she did, with love, strength, and faith. She will be deeply missed and forever cherished in our hearts. We love you, Tina Lealofisa Setefano. Rest in peace. God is good all the time. Praise the Lord. You know, we were singing one of those hymns that Mum and Dad dearly loved. And I thought I could hear Dad's voice, you know, singing that song. But when I looked closer, it was just Whaletua Tumua that was singing. So, I love you, sis. So since Mum's passing, we have been touched by all your tributes and messages that have been coming in, each giving their own account of Mum and how she has impacted them. And common themes have been Mum's kindness, love, and grace towards everyone, no matter who you were, your status, or background. So today, I would just like to pay tribute to Mum as a mother to her children. And to illustrate this, I would like to tell a story which for me personifies Mum as a mother as I saw her. So for those of you that were present at Tamar's funeral, don't worry, this will not be a sequel to my tree climbing story. So anyway, back in the 80s, while attending Point England School, just down the road here, which was also the setting of my tree climbing story, there was a boy that just arrived from the islands, from Tonga, quite a big chap, and for some reason, I don't know why, but from day one, he was picking on the kids and beating them. And yeah, so this, I don't know if this was some kind of a defense mechanism. So this was in the 80s, and was the time all of us kids were watching those old kung fu and galake movies. So I think I'd watched one too many karate movies, and I decided that I was going to make a stand against this chap using my Shaolin techniques. So anyway, my opportunity came one day while walking home, and sure enough, Binasi was his name, was picking on and bullying a friend of mine, and it was my time to stand up. So I stepped into the circle where he was dealing to my friend, and I said to him, Binasi, this has got to stop. I will not tolerate any more of this behavior. Anymore.
do you know who I am? So long story short, he turned around and belted me. And my Shaolin resistance was over in 2 seconds. Anyway, so when Mum arrived home, she found me crying, battered and bruised on my bed. And the first thing she said was, "Awoi, ole me o kupu," meaning, what has happened? And I explained to her, and immediately she said, which means, where does this boy live? Anyway, I told her. So then and there, Mum grabbed my hand, well, when we were staying at the manse, and we didn't hop in the car. I told her that the boy just stayed just down the G-VAI flats down the road. So she just grabbed my hand, and we just walked there. So we walked to his house in G-VAI. So arriving to the house, she knocked on the door, and the boy's mother, the poor mother's answered the door. And Mum said, "Is this your son?" And she said, "Look at what he did to my son." And proceeded to lecture him in a loving way that it was not okay to hurt people, and both the boy and the poor mother apologized. So anyway, I remember walking back home with Mum that day, holding her hand and thinking, man, Mum is different. And so proud that my mum defended my Shaolin honor. She didn't only juggle her duties as a whaletua, supporting Dad with his work, as well as working also during that time, if I'm not mistaken. She worked during that time, and also being a mum to us all. So just to end up, I ended up crossing paths again with the same boy. We became good friends, of course, and we crossed paths again while playing rugby together at the Tamaki Rugby Club. And I said to him, just reminiscing, remember those times, the good old days at Port England? And he said, bro, all I remember is your mum. And the visit to my house, which changed my life and put me on the straight and narrow. And he asked me to please give his love and his regards to Mum. At this time, I would just like to address my siblings. One of the hardest things of moving abroad, as you all know, we live in Tahiti now, was leaving Mum and Dad. And though I had Mum and Dad's blessing, it was thanks to you, my siblings, who were here in New Zealand to go see Mum and Dad, especially in their later years. So I thank you all with all my heart. When we first moved to Tahiti, we weren't there even a month, and I was starting to feel homesick, and I called Mum and Dad, and I said on the phone, Mum, Dad, whainga kākele ngai, pe ua ko ulau whalangi ia, I leanga lau whalangi. Ia, salo, o le mātou toi whai atu in New Zealand. So basically I said to them that I was a softie, and I wanted to come home. And as I awaited Mum and Dad's reply, happy that their son would be returning home, it was all silent. And all I heard Dad was say, "Ai, pevele ene tama. No fofile mu oi I Tahiti. Si o ma ua mamam e malolo ma tawhau I Tahiti." Se oi se, makoi le ma whawhau. Basically, they said, take a concrete pill, harden up, to stay where you are. So that was it. Even if I wanted to come back, I couldn't. So I thank you again, my siblings, and your beautiful children. Ai mai se o tina o Auntie Naomi ma Auntie Paula. I le ma whai o na mātou ngaluina o lua, ma o tau kausina lelei o mātou mātua. Ai mai se o mama. Ia, o uma o tau ngaluenga, I te tau na o tau malolo. Thank you, my aunties. To Mum,
Thank you for everything both you and Dad have done for me and my family. We love you and miss you dearly. Your memory will live on forever. Ia manuelo malanga mam. Whakatai. Kai lau sunga, kai ma le au vaa, o le ngoa. Whakaro whaatu pa ia, malu au fia i whainga loko o le makutina. So sunga le au ma la ko wharikua, kupu makmaari, whare o lupo, o whare o polu, whapea mani malu, sa mou kupako. Greetings to you all in the name of Lord and our Savior Jesus Christ. My name is Setefano. My mawhutanga o tina was special. She was loving, caring, loving, caring, and loving and caring. My last few weeks with Mom was special. To see Mom like that was not nice, wasn't normal, but she was a real fighter. My relationship with her was gold. All my awangas, all my opinions, and all my hidings I received from Mom was because I was Ulavale and Kalonka, only for good reason. Mom loved me very much, loved all of us very much. Mom, I'm not going to go out. Mom. Thank you. I le swafa manu malo o Yesu Keriso, o le ao o le ekalesia, o te whaatalo whaatu, maofo alo whaatu, I lau susunga I le taitai, o le sauninga. Lau susunga I le toa ina e lama, ma lau au waa. Whaatalo whaatu fo'i, I le au whaingaluenga tutofi, a le atua. Whaatalo whaatu I a inga na lua, whapea wō mai masani, ua mawhai o na awai mai. Mo toi sauninga o si o matotina. Mo le silafia, o au o rivalana. Pepe, ma le pele o umatua. Aile I whaia sa o moli mau, o lea a these children are not my children. It's Mum's children. Here you go. Heaven. Hi everybody, my name's Heaven. I love Mama very, very
much, and I miss her so much. I miss Mama so much, and I miss the most that she used to always put a smile on my face. And I miss the times that we used to take her out to her favorite places and help her. And I miss the time that I used to sleep with her and help her do her stuff and coffee and tea in the morning when she needed it. And the times that I used to help her do things that she wanted to. And I miss my mama so much. And I want to grow up to be a person like her. She's up to heaven to see Papa and God. And we know she's up to him to see God. And Amy. As I was preparing to do my molimau, I didn't know where to start. I have so many memories and Mum, you are the embodiment of love, kindness, and strength. From the very beginning, you showed me what it means to be selfless. Your strength and resilience inspired me every day. Mum, you have shaped the very core of who I am. You taught me the importance of family, the value of kindness, and the power of faith. You made our home a place of warmth, laughter, and love, and for that, I am forever grateful. How lucky I am to have you, Mum. You are a gift, a blessing, and a treasure. Your love will continue to guide me and my children. Your wisdom will always echo in our hearts, and your spirit will live on in all of us. I just thank you, Mum, that's all, for everything. The sacrifices you have made, the love you gave, and the example you set. You have taught me how to be a loving mother and a loving wife. I miss you so much, Mum. Thank you for teaching my children. Thank you for being that prayer warrior, teaching my children to pray and to love their God. Mum,
Mum, I miss you very, very much. I'm going to end my morning mau with a bese. The song Mum used to sing when I was a baby, right, to when I was an adult. And every morning at 4 a.m., 5 a.m., anytime, she would sing this and I would wake up. This is also the very song that we sang on the last morning that she was here on earth with us. Ole pese 303, coming with two more. Emanuelo Malanga, Mom, love you. Ia ile manatu ua, bela le fala. Ai whātalo whātu lau sunga le taitai, lau sunga le toina. Mai se foi le pa io lo o wā. Whātalo whātu le pa io le kalesia. Io na tūlanga whālupea. Mai se foi le pa io lau whaingaruenga. Ta mā pensione mo tō whaltua. Pa io lau whaingaruenga sa mō poto wō mai māsani. Ia ile manatu o tō sāma whaingatala tau toia. A se ale o sau se taimi ia ona o lea se talainga inga lua a wale su mai matala mai ao le tula iatu le nei afi e leo se mori mau na ona whai o se whawhitai i le tina ia le alofi wa o tau whawhonga le taimi wa alu le amatanga o mori mau i le toa tele o le whanaus o le ainga sa Setefano sa ngalue ai le lomatua le nei ma whawhailele. Ina ua mai o wala au le atua lo mātou tamā ia Setefano. Na tua lea na mātou. Whai leo le whaalawe lawe o lo mātou a inga. Ai
susu atu le tina pensione. Ona o whaile i le tina pensione tina, o lea wa iei afi malta, a mai se fo talainga ia pule mtapsoa, o i lato ia mātou te pale whiangai. O lana tala ia tapsoa, e lēn mawhai ona utu ua o tau. Leanga o lau aitu, no aitu wailu tau tama, o le alfo i lea. O le mea lea, le tinaia le lofi ma lea. E le mawhai o na whangalo ina oi. O whaalawe lave, o a lava whapotonga le nei aina. E tau la mua lava le alofi. E tau la mua lava le tina nei. E muria e suatu le sunga le toina, ia ai pei lava o le tina e mumu atu. Whaasoa atu. O le tina fo i sa hawhisili ai le aina nei. Ina ua tu ua e le tamalo mātu aina. Sa hawhisili ai le tō whāma le whautautanga. O le ngata i lau whai ngā ruenga, ai mai se foi i mātou o le whānau. O le mea lea le lofi, e mo mori atu le nganga whaafitai. Whaafitai tele i. Whi au mana ngā ruenga sa lua ngā ruei. Whaasoa mai i tu tono le ainga sa se whanau. Lea o manu iai, lau lua whanau. Ngā ruenga le atua, nisi foi o ngā ruenga. Ai whaafitai tele i lau lua ngā ruenga. Whaafitai lau tau tua. Ma lau au onanga. I le ainga o se whanau. Me lea, tātou ainga. Tasi lava le pese, e whaafitai ai. Wa whaafitai, wa whaafitai, I wana li e matai e wahai, wa tasi lava oi, wa tasi lava oi, I lau nei whaamoe moe. Manu ia tele la malanga whaatai ngā roa. Lole, Ansa. Mungavio tumai e Setefano. Mari tuon mo di maua. Lero. Na whaia mo di maua na ia. O Setefano e fia pese. E fia forsiva. Na malau lea o le lofi I la naulo, o mai se tātou pese, la whai tātou si. Malau atu kwa whaarama, I tātou tālisia, a ia anu la bua. O uso matua ngane o le lofi, mai tātou si. A mole tano, o mai se tātou pese. E o le mua tasi ma le mua lua ma le no forma lua a te paro le mato Totoa ia pai o le pesa Totoa marea e lofi Ana e kua tanua Mama,
My name is Lealofisa Setefano. Greeting to you all in the name of our Lord and Savior Jesus Christ. Kia rana koutou katoa, ia Yesu Mesia. Pakalupalai atu te mautu usta. Paatalopa atu le swapa o Yesu Kiristo. Mana tua peu upu
Taunu mai fu mai lo matua. O mai ro. Se fela tala ai sum. Mai lo matua. Tama e lama. Leanga yo leito e ina. Fato la no. Amen leanga ia set fan. Ai maliu tonu ai lo was fanau. Mom was upset that her husband died on her 70th birthday. Instead of celebrating it, for the last 9 years, this family have been celebrating the anniversary of Tamar's death on the 28th of June every year, but also celebrated our mother's birthday every year for the last 9 years. She didn't reach 80, which will be this year in June.
but I'm sure she has appreciated what her children and grandchildren have done for her. Mole atu whaftaitele, ialum whanau o Lealofisa. Tau whamnatuina o lo nāso soifua I tausanga uma. Not only they weren't small celebrations, they were great and expensive celebration because of your love for your mother. Malole tausi matua, malole lofa. Well done for what you've done for your mother. The last tribute from our family, and then we'll hand it over to her spiritual family, the church. Te atu rau suma toina mo le mātou au noa. So tuina le paia manu manu nei tu asu ra asu. Mana lava o vela fala. Ya amunatu. Tangai eo lava o na stai. Na onga le whanga. Ainga le wai sana. Tinai ale lofa. Mātou te ofo lofa, whatalofa toi sofa manwalo Isu Kiriso. Tatu alihi o tatu whaola. Lofi, ia ele lava uringana whamutala I the Foxtown. She is one of the guys. She's lovely and kind and everything, as everybody else said. Macho loa o macho continua. Ua whakaina le tuana. Nela fiafita pia stasi. I will leave her for more judgments. Now, for being a tool Praise the Lord, God is good. All the time. Amen. All the time.
your loved ones and me and you. And when you feel you've shared your story with the last one that wants to hear you tell just how you made it through. For me, for I will be there too. I realize when you arrive, there'll be so much to do. After you've been there 10,000 years, a million, maybe two, look for me, for I will be there too. So am I, oh, te ai foina. Ia le ainga wha le tino le lofi. Ia le ainga wha le tino le lofi. O mai le ainga wha le nganga. I invite our tributes listed in our program to please come forward. Amata I le aonga sa. Ia whai u te mao le kalesia le fionga ia salu. Take your time, but hurry up. Malole on sa. Whaftai fo I mo le amano ta ua tu ina mai le o ngā sa. Ua whaalolo le langi ma ua ua oa. Ma ua puni ti ai le la.
Waangi whaasulu fo i le matangi. A wā wale toi fo i mai le ao pe a mawai le ua. Wa ona le vineta i le nifo, ma le asu i le mata tulong. Wa pōngi sā le nuu, wa ta lili le siu fufonga o le sili esi. Te tonu o le nuu ma le ka le sia, hai tai nane le pa ia o ainga na lua. Wa mala au le atua, le tātou tina malo loia le Lealofisa Setefano. E ui ua matangi tau moina, ma ua lutia i puawa la tātou fōlaunga le amatanga o le nei tau sanga. Tātou lotu te tele. Wha a moe o whangalele te ai le so. I have the privilege of standing before you on behalf of our parents in Christ, Reverend Thomas Elama and Tina Emily Maya, the Sunday school teachers and the children of the Sunday school, to say a few words about our retired mother, Tina Lealofisa. I feel humbled before God to acknowledge two of our Sunday school superintendents who had gone before us. The Whaipaia Whainu was the first Sunday school superintendent when Setefano and Tina Lealofisa first came here in Tamaki in 1980. Fialelei Ulu was the second to be elected as the Sunday school superintendent from 1989 to 1999 when she resigned. Then I took over from year 2000 till 2016 when they retired in their ministry. And I am still stuck in there up till now. Tina Lealofisa was the spiritual mother of the Sunday school. During 36 years, her and Setefano were with us. She always led by example. We have witnessed and seen among this gathering tonight, there's so many fruits of her labor. Those who were Sunday school students themselves then became Sunday school teachers. Then they pursued different careers in all walks of life. On my left, we've got Reverend Alitasi Awina Sales. Next is Reverend Yeriko Afamasama. Then Reverend Gary Moma. Sina Moli, or we know her by Falai, being a church minister's wife of a Whaiwheautoina in Samoa. Tu Mosiman, being a church minister's wife in Samoa. Vanilla Puemai, being the wife of Diakono Toina, and also the wife of a cabinet minister in Samoa. Apulu Aloema Whainuu, the parish administrator. Teo Tengaro Jr., the general treasurer. Whalanai Pupu Ray Telea, the assistant parish clerk. Last but not least, Rona Rokeni, the property convener of Tamaki PIC. Tina Lealofisa is one of our main sponsors whenever it comes to Sunday school prize giving. She always donates prizes for our special prize getters in the New Zealand Sunday School Union scripture exams. There was one year
that we were blessed with 11 special place getters in the whole of New Zealand. Each of those 11 students got a new English Bible and monetary gift. Thank you, Tina, for your nurturing spirit. You fed us physically and spiritually. Through your love, we learned about God's endless grace. Your patience teaches us to be more forgiving. Your tenderness encourages us to embrace love. Your words of encouragement, your guidance, and especially your prayers. We thank you very much, Tina. You and Setefano have gone, but you have left a legacy for us to follow. On behalf of our parents in Christ, Reverend Tama Elama and Tina Emily Maya, the staff and the children of the Sunday school, I would like to say from the bottom of our hearts, me taki maata, whakauelahi, whaawhetaitele, and thank you very much. Manuia lo malanga tina soifua.
After Kukalan secretary paid tributes to the mother, we'll stand and sing Kukalan hymn, Yesu Te Ora. Kia orana and greetings everyone in the name of Jesus Christ, our Lord and Savior. Kia orana Papa Orometua Elama, Mama Orometua Emily and family, God bless you all. To all other ministers, wives, ecclesia, and everyone who comes to show their love to our Mama Lealofi's children, grandchildren, great, and all the Setefano's family. Kia orana to Mama Lealofi and Papa Setefano's children, grandchildren, great brothers, sisters, and both families. May the love, grace, goodness of our Lord Jesus Christ comfort you all at this time. The last time I saw my mama on my 80th birthday, on Christmas Day, she wasn't well, but she showed her love for me to come say happy birthday and a gift and lived. Thank you, Mama, for your love, and I love you more. The highlight of my Mama Lealofi and a bit of our Papa Setefano. Those days, Jesus wasn't in the family. Afterwards, Jesus was in the family, and the family were happy. We were Sunday school teachers, Lofi, G-VAI, Ese, Fia, Lepeka, myself, good times and happy times. Mama Lofi helped Kukalin Wainichini, Niue, Samoa. On Communion Sunday, it belonged to the ladies, and the ladies allowed to preach the Word of God on Communion Sunday. And we still follow that. We had 4 trips with Mama and Papa. 3 to Aitutaki, 1 to Australia. The trip to Australia, Papa didn't come with us. Only Mama Lealofi come with us. Mama and Papa help us Kukalin a lot. When they want something, they will ring and ask us to do. When I want something or our ecclesia, I ask my Mama and Papa, not the parish clerk. The first help from Papa raised funds for opening our church at the church. After opening, he rang, we are not allowed to do it anymore. Second, using the hall on Sunday. Whoever booked the hall on Sunday, no other group used. Third, our offering. He rang me and gave me the target for us, and it's a big help to improve our offering, and he helped us to be good lay preachers. There's a lot to share, but we will never forget our Mama Lealofi, Papa Setefano, and also our parish clerk, G-VAI. They will be in our hearts forever. Even they died, we still remember them on Sundays. We talk, share, laugh, the good times and the bad. Mama, erera kia manuia tō tere, I te araweanga I tō tātou atu ko Yesu Mesia e tō tātou Papa Setefano. Nā te atua akapu maana mai I a tātou kātotoa. We will sing Papa Setefano's favorite Imenetuki, Yesu Te Ora. Sorry, there's no man, but we, the ladies, will try our best to sing our song. Thank you.
Patalo fatu le sunga le toina taita. Le whapea le marolo o wa. Patalo fatu ia inga ngalua. Patalo fatu le paia o le tato e kalesia. Ia e meise wo mai masani o mawhai o le tato fatasi le nei fiafi. O le atua o lo tato manuia. Ma lo tātou malosi e whai o ia ma whesoso anisili i pua ngā. O lea ua whaafofonga le mamanu o tātou mawhutanga le nei a fiafi mōli mau ese o le mātou tina i a Lealofi. O lea ua mōli mau ina fo i le nei a fiafi. Ngā luenga whai a le tina i te tonu o le mawhitanga tina. O le mātou mawhitanga masi o mātou tina. Mai le valu se fulu, talu ona taunu mai le alofi. O lea lava mātou te ngā lulue se i o mai le taimi nei. Na malolo le tamai a Setefano ma le alofi. Wa uma mai ngā ruenga e le malolo ai tina i a Lealofi. Sa whapea o na au auna i le mawhutanga tina. O le mātou mole mau le tina i a Lealofi. I te mātou asosa, mātou te teu whalesa ai. Mātou te muli mai. Ia ua mai atu o na tā pena i le tina. Ia totonu o le manu o le atua. Ia e maise lava aso sa o whamanutunga. E le mawhai o na misi i le tina i totonu o le whamanutunga i le waaina o le pule laa. O mea lava o fungala au o lana ia lava lea ngā ruenga. Mai o lana saunoanga fo i lea ia e mātou i tina tautua nā. Le malu o le atua. Ia tāpena pena. Ia sauni uni uma mea uma. Ia o wata po inga o le afiafi. O le mātou tina. Mātou te whaafetaia i a Lealofi. Wa malanga Lealofi. A o le tele ia o whaataita inga le lei ua mātou maua. Sa le mawhai ona mātou tutu atu i lunga nei, i le pule laa, ma lau tu atu le i lunga nei, sa le mawhai. Ai ua nei. Ono ngā ruenga le tina i a Lealofi. Ua mawhai ai ona mātou whaatino ina ngā ruenga i tutonu o le mātou mawhutanga whaatina. O le tinafo i ese le saunua sa o mai a le tangata. A i ese mea le fia i le tina i o Lealofi i seisi o mātou ne. E talanua sa o mai a le eima se wha alo lana talanua. O i e tau mai ai. E ese le alofa wha maoni i a mātou o tina o le kalesia. E le na ina se mea wha ali mai. O le mātou whaafetai, le mawhutanga tina i a Lealofi. Ua wala au le atua, a o loo whaapea o na ngalue. Mātou whaafetai i a te ia i mea uma wa ia whaataitai mai ma
Ma mātou sawa wali ai, lea ua manui ai le mātou ngā luenga whaatina. E o se mātou mori mau pupu lea, ua lava matutoe, e tele o mori mau matanga o fio le nei aso, ua tātou mori mau wina. Ona o le suafo i Yesu, whaafitai. Whawhitai le taitai ma le nei awanoa. I lau susunga le taitai, ai meise le au whai ngā luenga, pa ia le atua. He e tai ifo le pa ia whata ta whawha o le mamalu, ta poai o le atua, ai meise le nofo alo ma le ainga. Au te tūlai atu au tau luma. I le awa ma le whaaloalo tele, e le pi o le nei sauninga. For those of you who don't know me, my name is Emily Meyer. It is my privilege to speak on behalf of the Mafutanga Tina Au of the Whonu Samoa to pay tribute to Tina Lealofi as a president of this body and a member of the Whonu Samoa. There's a saying that you should surround yourself with people whose eyes light up when you walk into the room. And that was Tina Lealofi. I wanted to share with you my feelings of Tina, and I wanted the young people to hear this. So although I can speak fluently in Samoan, I'm going to say it in English. I wanted you to know that your Tina was someone who inspired. And as a young whaletua at that time, she was of a status that we looked up to. She was with Tina Siol, Tina Ripley, so that was the level. Ngā Whatasi, and I go on about the mothers, the whaletua that she was at. And so we simply, as whaletua, would watch and learn. But I think I was blessed, because by the time we came to Tamaki, I got the fun Lealofi. I got the tina who would come and sit next to me at the front table and would love to hear that I was allergic to scallops and shrimp, because what was her favourite? Scallops and shrimp and all the seafood. And so, of course, she would say, Tina, awe. And I'd go, no, Tina, I'm allergic. She said, are you sure? Are you sure? And of course, she would take it there. Tina was an inspiration to our whongo Samoa because she was a pristine mo two tausanga, two sessions. She led us with love and kindness, and you've heard before that she was the one who allowed us to go where other mothers were not able to go, the pulula'a. She worked hard to ensure that we could have a voice. And for that, we will be ever grateful. Tina, you are inspiration to all those who knew you. You were fun, you were loving, and you were kind. And you saw a whaitua who was ele atotoa, but you loved her and you gave her your grace and you taught her to be strong as you were. And you taught us that
You had a part to play, as we do, in the teen ministry, and you were a strong proponent for all the young people and all the mothers. So tina lealofi, manuia lo malanga tina, manuia lo malanga mama, ia manuia tele lo malanga mama. We love you. They love it. Ma lole on sa. Po a whapenei, lea se tamai, lea se vave. Na te ma whaia o na whapupu. Ma fuai se a ole toi po. Ole toi po wha ma vai le tina. Le ngata i ainga, le nofo alo, a tonu o le kalesia. Umi ole mōli mauna o te penaina mōli nei tina. So se tina le lei, e ala na mafua na le lei, ono le tupu, anga ne tupu mai ai, soi fua mai ai. Le lo filtau sanga e tasi le awheiwa se lau wari fulu, le tau nu mai ai nei ma le tamai a Setefano, le ite Setefano, ma mata ai le ngā luenga. Te leo mōli mau ia o uma na whaafonga i ai le asa mōli mau whai mai e le anga le tina. Mai o le mōli mau fōle nā le kalesia. Le i ai se mea na whapea na whai a mea o vāle whonga wā Amerika le sia ma le tina le nei. O se tina mata ata, o se tina fia i mea whai. Lango i le whiau ma le la ngā luenga na wala au i nai. Sa tua i ai le ta māma ma losi ai le ngā luenga. I te tonu o le kalesia le nei. Te sanga lua se lau, sifulu ono. Lua sifulu ono, tala ai le mafutanga. Mātou wha ma vai ai. Ma mātou mātua. Woi, taimi. Whātanga ina ele. Presbytery. Mātou wha ma vai ai lea. Lua sifulu ma le fitu. Le iumina malo loma, te tala le mafutanga. Whai langi le wholonga le mātou te mā. Ai nofo mai e pera le mātou tina. O upo le mātou mafutanga na whai ina ua te tala le whengainga. Tala ma le kalesia. Mā te leo i se mea. Se vanga nā ua malepe le kalesia. O nei loa leo ua te tala le tātou whengainga. Tā lofa. Le nau. O le tina ma le tamā i le ngā luenga sa la fofuaina. E tau no mai i nei ele iai se tu pasa moa. Tau mwhai. Nā ni wemaro tonga ma. Pālan. A le malosi o le tamā ma le tina lea. Lea na tu lai mai ai. E tu pasa moa se tu pā malosi. Ile nei tua o te roa ma le ngā luenga ngā lue ai. O manatu, o le ala le nā o le neipo. Fue whai mai, no le whina ngalo pa ia o le tu. Pai ai ai ngana lua. Wa malie le kalesia.
Mai se o le whawhengainga man mātou no nofo ai. Se tāulanga na whai mai, lalo ngā fuafua i nā whio ai, seu tātia. Pola pui pui ale tui atua mona te whai tu pai mata i nau. Soli to on, lufi lufi ma le sāwhai. E ale lai tui le tuli le mea whio ai, mona alo e tuli. Whio ai tui ngamalao na mapua le tui anu. Si oile matua, ma le mamalu le whale tō. Pa ia na, lele, wha malu malu, se paolo ma se ngafa. Wale pa ia le whio la inga tau langi. Whio le matua ma le mapu. Whio tu inga malau le ua wha lanu mawea. Malu le whale fitu. Ma o lua na ta. Pa ia nao ni nei pō ma le malu lea. Le whautu ngā tangi. O le lupe na whai mai le fui fui. Lea sa olo tui le lima tui le tūla. Ifo mai nei tamuki. Lea o wala au le tua. O pūna no pēr whai ngā lua. Wha uawila na mata whale. Asa mata whale e ola tele i tonu o le kalesi. So se mea, o le winga le lo matua nei o le whinau. Musu tele le lofi ai whai se mea ana mātua kālesia, ai whao ngā le mātua tupe ai leise mea tau. Ita tele, ka pena fo so i fuale, o mātua tamā. E manao i a ngā lulue, aua nei wha moe moe, i mea ua mau ua i lima. Lona lava loto, i a ngā lulue, ngā lulue. Pā mea maua, soa ni eise mea ua, umana te otu, a wale au mana ngā lua. Lea ua ua mai o la tua, whai mai le tala masani ai. Tā lofa i au le langi, pa le tari fōi tumutumu maunga. Pa toa, whai mai nisi, ua ato e fōi, le fuefo i le ele. Ole, tu funga mata poto le nā, malana whaiunga, e eilwe a fiafili nei mali whaatasi o moli, tiafu e tasi. Tau sila mai luma nei ola le nā o le kālesia. O la au uia o le whaatoanga. O fua ia, le tinama le tamā sa la, te tō. E iai ma whale tua ia sa uno atu luma nei. Ma nisi, ele i mate le ngā luena. Ola ma tupu ola le ngā luena. Ka ila uana. Lea ua. Sili me seu le seu. Mua le tamā. Ea leo tātou poto le nei e fiaf. Se o tātou mōli mawina ngā luena se tina ua afu le tautua. Afu le lea lan tautua i tonu o le kalesi. Bala au mai le atua. Lealofisa saula ia o lava le nā. Lea whātai atu Setefano i luna nei. Le ato e whai ei le lua whai poipo. Ia le nei fiafi. Ia o se moli maupupu le nā. Alofa atu o vela le whala. Le lofi mo onga moli e lofo le kālesia e te alu maoi. Wa lea ini alofa anga tusia. Alofa anga mo moli atu li ne e fia. Alofa atu ili te māra ngā luena. Alofa atu i e na mua i malaya ua mua atu. Whai e se tātou au lotu mwhātali mai. Lo mātou foi atu. Manuia le whai ngā malanga. Manuia le nei awa noa. Whai e o mo whatuai. Whale nganga mle kālesia. Ma ala au whaaloalo tuai. A mai ale tāpua inga. Ma ala au whaaloalo tuai. A mai ale tāpua inga. Tātou se e atu i whale li hōl.
Iai se tātou I team wha umai e tātou tala. Na ta ape ai leo le whamasing. I would like to call upon everyone here, please, when our service is finished, we need all of you to come down the hall next door for a cup of tea before we break up. God bless us. Manuia le ngā ruenga o lo toe le whenga ruenga. Tai. Mole atu le whawhitai, lau sunga I le toina, me whatalofa atu, I lo awa, ia ele nei vaenga o le tanto mawhutanga. Wan sa uninga whale ainga, o tanto tina ia Lealofisa. O le ingoa o salu, o au elo na ono iai, whai lau tusi au ao le kālesia I tāmaki, talu ona toa I tau nuu, te maa Setefano, tina Lealofi. O le whai lau tusi au ao le asa tā ua le tina Leo Teo, we all know te whai paia. She's one of the legacy as a parish clerk. Do not let your hearts be troubled. You believe in God, believe also in me. Thank you, Tamae Lama, for the opportunity given to the church to pay their last tributes to a faithful servant of God. I think this will be a record tribute. Is it a minute now? Our church representative of our various groups have all shared stories and qualities of our beautiful Tina Lealofisa. And I just would like to do a very short ad on and say Tina Lealofi, in her actions and in her speech display, great faithfulness, was very, very respectful. Tina Lealofi, it has been a true pleasure to watch you as I grow up in this church. We love you, Tina Lealofi. We will miss you. Ia manuia laumalang. Whakawelahi, malo lelei, ni sa pula vinaka mai. Whawhitai lava mo le amano. It's not on the program, but I would like to invite Le Fionga Te Akono Ia Niua. Tere ia le mawhtanga a o maia ma ia o ngai tātou te wila. Niua? Ia, love mai. Mua ona whaatana whātu I lau sunga I toe aina e lama, taitai o sauninga, ia whaapea no awa. Whaapitai atu fo I mo le awa noa wa tu ina mai mo le te wila. Whaapitai a whemanata. Whaamalulu atu aina. Whaapiso tai mai, ia o le mea le maua pea whaasolo ni matua le olanga. Whaatano whātu fo I le paia ma le mamanu a fia.
sunga I whaapea ngainga ma wharitua. Ia, whaapea fo I le tātou e ka le sia tāmaki. Ia le pa ia I a inga na lua. Ia, ai maise o alo ma whanau. Tamā matina Lealofi. O a ua niwa la forua. O a whailo whaatau waa. Ia, mafofonga anga o le. Pa ia mani mamanu o le. A inga whaia onga tuai. A le a onga le te wila. O le winga o lo o whaapea atu o whaia onga tuai. Ia, ona sa taitaina I mātou e le tina ia Lealofi. I le amatanga mainga o le aonga. Pea ona tā ua e le moni maua a ria. Ia, sa amata le aonga I tamai hōnei talatu. Ia, na amata ina I ono mātutua o le ekalesia. E o mai ama mai ala tō whanau I le aonga. Tau toi whaanonga I fo ia lea I lea taimi. I le oti ale mole meo lo matua Samoa. Ia, nai tina ia puna. Ia masi olo matua o te. Ia, o nai tina matua na sa amata ina le aonga. Ia, tu ai ngā mea fo inale. E whaanonga tu loa ia te ua wailoa I kili. Usul pese, pe tani li fesili. Ia ita loa ia sa rona ma. Ma Lorraine. Ia, ale o nai whaapea. Koi kiki anga ua o kolole, kuma mao e. Ia, o whai atu whaamani atu e sa le ote. E sa fo le fasi. Ia, a o le fia fianga lea o tina. Tina Lealofi. E tau atu le shopping center. Oka, ni tina lai fetoso a I push chairs ma tamaiti. E lea vea I nia anga whaataitai. O le vai taimi fo I lea. To atau a matamata fo ia o ngā whaataitai le tele o pitonu, ai mai sewa a o ngā Samoa. Ia, a toa fo I matonu a inga, tele aita mai tele a vea ini a o whaataitai. Ona, whiololo I fo leo le whainu mero tamaiti. Ia ua, si iti atu I le hall lea. Ia, a o whai la le hall tuai le la, ua a mata ona, whaaleleia. Ia wala ma le wha moe moe o tina. Ina ia lai sene le a onga. Ia. A wa o le amatanga leo le a onga sa mai ai fo ima. Ma si ti a kono le ia Naomi. Naomi Setefano. Pe ia tina. Ia waturua ta isputa. Ai umalole vai aso na wha pe ia tina. Ia waturua ta isputa la lea. Ia. O tupe nā mā ua na maua. Ia, e whai mea silo matua. Whaamari e atu. Ia, se ilonga e lai sene se tātou wā onga se taimi o iluma. Ia o na maua neni tō tupe se tele. Ia, e uilea, e le ia ma se awhaina nā taimi. Ia, ua o na lai sene le a onga ale te wila, ua tupu, ma ua tō tele nai tamaiti. A o se fiafianga tele leo lo matua. Ona ua tau nuu ana moe mitinga. Sa tau nuu male manuia le wha moe moe o tina. Ina ia lai sene lana onga. Ia, aruai. Ia, o tō tele mātou o whai a onga ai. Ia, o loa i le asi a singa mua le iro. I la tau ia lea e ngā solo mai e asi a onga. A matatua ia o whaataitai o ia o mawalunga. Ia, wa pasi le mātua si singa mua. Ia, a o iai la si tina ia Agnes. E lango ina ia tina. Ia, o mai lole au tamaitai ia. Tu lou wa whale tua isi. O mai loa wa whai ia Agnes. Sei, are musu ia tina pere maua stato ponesi. O lea ua maua le tatou laisen, ua maua fo i le tatou result o le tatou iro o le manuia. Ia, tu I lunga masi o le matua o Agnes. Ia, alufa ia tina. Ia, wha mai loa tina, ba ai. O le ko a maua le kako laisenge,
A ngā whaua kou whai mai ngi kupi. Ia, ole mua ma le muri lea. Ia, na maua fo ini nā i mātou po nesi nā taim. Ia, ai le tele. Ia, a le po nesi muri. A mua. Ole po nesi muri fo le nā. Ia, ole si a mea i mana tua ia tina. E o mai loa whai a onga i se asonga fua ia ua motu. Wana ini tupe le weekend. Ia o mai loa fo i wha aosa si on matua o Agnes. Ia, se whai a tina pe ma whaina. Na mai tato tongi. Taimi na o lai tala sa au mai ia ni whare tupe ia na mai lea wha a te utusi. Ia, alu fo i si on matua o Agnes. E le ma whai ana fo i fua. E ti ngāle ote. Ia mātou. Ia, ai whai lama ni whina ngā loa whai ao. Tā loa whai tina ni whaalong tāu au whai ao. Ia, pei si taimi e whaama ite se mātou malanga. Ia, e whaatoro na anu mātou malanga i Australia. Ia, malanga mua. Na mātou woi le Gold Coast. Ia, e le i o umala whai aonga. Ona, e iai nisi o lātou, e iai a lātou whanau la iti. Ia, a ua o mai loa la matina o le kālesia. Ia ua wha atua ina mātou numera. Mātou woloa, mātou nofo le hotel. Ia, o le si aso whai mai tina. Tātou wo e pues tātou basi. Tātou whaataitai na puel basi a Australia. Mātou wo. Ia, o au fo ilani nei wo o whape atu. Ea, ele pu e se tō wata. O ia vai feo sofi mai, ia oa lele. Ia, tuturo i lunga wa laina. A wa ulani nei wa saungi atu pu enga le atu. O la ua fia au lele mai nai ono mātutua le pu enga le atu. Ai sa ua le pasi alu loa. E le fia le alofi. Ta mai tina, tatu toe o i o le hotel. Tatu toe o i vili se tatu taxi. Ia, e le ngata le nai o e vili taxi. A ua o te ngia i malesi whai a onga. Ia, o si tina sa kuka i le te wila. Pai mai, a o atu loana e alu lea o e fofoa. E sui o la malama. Anu sa, o le ngā ia la malama ma le ngā o fikingo. Whapea o e lai ke whea lua i Glen Innes. E tu usa o atala tina i le tangata i le whapea la vai alo. Ia. O na mātou o. To e o aila ia leo le mātou tawhaonga. Ia. A o nā tawhaonga. Ia ele i whaatau nui nei tupe ale a onga. Ia foine. E totongi al pāsese o le tina ia. Ia. O nai mea umana e mana tua ai a le tina i a le alofi. Ia, ai whawhetai te le lava tina le alofi i lo alofa i a mātou. Na maua mātou ngā luenga. Ia, tausi ai mani fia o mātou a inga mātou whanau. Ia ona o lo alofa. E ti ngāle mātou whaalongo ngatā ia te oe. E manu mālo lava lo alofa. Ia, mō si whanau peleina. Ia o atu ua nei o tōne mawhitanga. Ia, o le autu o le tusi whai tau a le whono sā moa i nei aso. Ia, e whapea. O le mea malona tausanga. For everything, a season. E umiri tusi whai tau. Ia, a ua o mai ana i upu ia. E whaamarasi aua ia te o tōru whanau. Ia, o na pō e whanau mai ai. Ma o na pō e oti ai. O na pō e tangi ai. Ma o na pō e ata ai. E tau mai ai a tātou, e le ai ama se mea i tō mau. A tātou whanua noa, e le tō mau ai le whanua noa, e awa le fia. A tangi, ia e le tō mau ai se tangi.
e awa i le ata ata. Ia, so se mea lava, le nei o lava, e le tu mau. Ia, o lea watu ua na o tau le whanau. Ia, na ua tau taritonu ina le alofa o si o tau tina ma tau mātua. Ia te o tau, ia whaamanuia tele le atua whaatasi ma o tau. Ile nei vai taimi o le o tau whaanonoanga. Ia, ai, o si mori maulea, le anga le a umi, ia ai whaatai te le lava mo le whaavanoa ina o le taimi, whaatai, manuia tātou a whia. Patalofa atu le sunga toia ina e lama, ma le paia le hawhainga ruenga, a le atua. Mas foi paia man maru o le saunima, nei a kia. Greetings everyone, I am Lamepa. I'll be talking on behalf of, I was actually just sitting there and something was playing in my head, which was what our late Reverend Tamale Setefano always says, which was make use of your opportunities wisely. So I thought to make wise use of this opportunity to express some words of gratitude and some prayers to our family, our affected family. Thank you. Thank you for looking after our beloved Tina. And thank you also for the opportunity for our children's choir to send our beloved Tina off with a song. And our memory verses at Sunday school this year, Matthew chapter 5, verse 4, says, "Blessed are those who mourn, who are mourning, for God will comfort them." So be happy, be strong, be faithful, for God is with you, especially, He is with you even more, especially in these times. Tina, thank you so much for all the time, for the effort, for the nurturing, the love, the light that you have brought on our children. We thank you for continuing to share your joy every Sunday. We will miss you very much. We love you. And Children's Choir, 3, 2, 1, we'll say Manuia lo Malama. 3, 2, 1. Manuia lo Malama. Manuia lo Malama Tina. 3, 2, 1. Yeah, so this next song's for you, Tina, to listen to on your way back home. Send our love to your beloved, and yeah, dance hard. All right, thank you.
mātou wifo matatalo le tua. Let us pray. Heavenly Father, we seek your comforting presence during this time of loss. Wrap your loving arms around us and provide solace to our grieving hearts. Help us to find peace in your promises and strength in your love. May you comfort, guide us through this difficult time, and may we find hope in your eternal grace. May your healing touch bring peace to our troubled souls and restore joy to our lives. Le atua whawawau e lo mātou tamā o i le langi. O le walofa mai a te mātou le alofa whawawau. Ma leo mawhai ai o na liwina le ata o le oti, e whai matai au o le oli oli. Ia e whesoa soani mai a te mātou, ia mātou whātalitali atu ia te oe male mi ngao, male ngau ai. Ina ia vea ailo mātou whalongolongo i upu o le ola, ma mea e maua ai le ono sai, male wha mawhanawhananga mo i mātou uma. E ui lava o se aso wha noa noanga, ma le loto wha vauvau. Ai mātou te whawhtai le atua, ona ua mātou au lia mai le nei aso fau. E whao popo i aso lo mātou ola. Ia fo i pēlevi ingai lau fio. Ua mātou poto mai i toi tū la, ma taimi muli muli o lau au auna lo mātou tina, sa mātou tau whetuli whātasi le ola nei. Ua e a mia. Awa na foa ina mai e laua fio mo i mātou. Ua toi ave se ina e laua fio ma i mātou. Mātou te whamanuina pēr lo suafa e whamavau. O le ala lea ua poto ai lau whanau le futi afu e tasi, i ona sau ni ngā whale a inga. Na mātou whalongolongo ai i ona tala, ma ona aso, sa whasoa mai ai le whanau, o wō ma a inga ai mai se o lau e ka le sia, sa tūtū lai e mori maulona soifua, whale tina. Ta mā ua tele ona aso, ua tele fo i tala lelei ma u whamanuianga i lona soifua. Lea ua mātou moli mawina fo i le nei pō. Le tō tele o eo ma whai ona whātasi mai e ti ngā lofa. Ma ofo atu wha mawhana whananga mo le whanau ma a inga. Ua tau tala ana ngā luenga ma lona soifua ngā lue i le nei aso. Lona soifua na ofo ina atu mo lau ngā luenga, ma lau au auna lo mātou tamā ia le ite ua mua atu. Sa ia lango i le fola ina o lau upu ma le tala i le lei. Sa ia whawhai lele ma whātonu o mātou wola, i lana whautua whātina o le ngā luenga. Ao le nei wa e whamana waina ana ngā luenga, mai le nei lalolangi. Le atua e, o i tuaso whapene e le mawai so mātou malosi. Ma tau ai ina vai lo mātou whamoe moe. A wā ātangi le leona o ai se le fefe. O ai foi e tū ma te i lau wala upa ia. O wā o lau finangalo le tai le Lealofisa. Ai ui lava i le au a mātou i loa matali tonu. O lo mātou wola ua whātu saina lava i le mutia. O lo mātou wola ua whātu saina lava i le mutia. E le lea mamamae pe a angi i ai le matangi. E ola le tangata, ai le taime oti ai ma toe fo i atu i le fuefu o le pala. Ua uma fo i ona e tuu le tua o i o mātou wola, e le mawhai la vai. Ai ua vea lava ua fionga pa ia e maua ai lo mātou mapusanga,
Ma mawai e mātou uma le mawhanawhana. Ia whamanuia pea oe le atua le tamā, e ona le alofa muti vale, o le atua foi e ana le wha mawhanawhananga uma, o le na te wha mawhanawhanaina, mai a te I mātou ilo mātou pua ngā umalava. Ina ia mātou mawhai ai, o na wha mawhanawhana atu ia te I lātou, ua maua I pua ngā. Ia iai pea loa nganga wha mawhanawhana I le whanau loto mawhatia, o a ingana lua ma le mātou whono Samoa, o lau e kāle sia sa tautu ai. O le sa tauti ngā I le ngā luenga, mātou te talo. O ania o aonga le lei na mātou maua mai a te ia, na ia whaasoa mai ai, ma o ina I pea I mātou. Ia teu le lei, ma whātaita I ai, e whai foi maoso tā ua o a mātou foi malanga. Le tamalo whae, mātou iloa mātou ai ai foi whale tonu, o lo mātou tina, lau au auna. O se ngā luenga ma se au nanga ua le tau, maniona se, alofa ma whamangalo o ia. A wao I mātou lava o tangata, whamangalo fo I mātou, pe a whai wa mātou le whatino ina fo I le alofa, e alofa ai I a te ia a o soifua maola ma mātua. E alofa ai I a te ia a o soifua maola ma mātou mafuta I le ola nei. Se taimi I mātou whalongolongo I lo finangalo, pe a launga ina. I a tupu ai pe alo mātou whamoe, e te le o tu ula fo ina I mātou. Ma o lo alofa tu noa tele, wa e li liwina ai ato le oti e whai matai ao o le oli. Ia whamanuia laua fio I a inga mauo, ma e ua poto mai e whaalia lo lātou ti ngā lofa, ma le angalelei I nei tu aso, whaingata. Angalelei ia I lātou sa tausia, ma ta pena ina lona tino maliu. Mana tua foi la mātou te talo a inga o lo tangi mai ala, ma mana tunatu mai le nei taimi, ona ua le mawhai ona malanga mai. Angalelei le whanau, ma ia maua pea I lo lātou manatu malangona lau wha amu ia e whanoa noa, a wā e wha maa whana ina I lātou. Ma futa ina pea I mātou uma, I le nei pō, ma sau ninga o to toe o lau au nei se aso mua. Ia I umea uma, ma ia foi atu pea I lau fio le vi inga. O la mātou te talo lea, ala atu lava le suafo Yesu Keriso, le toe tu manu malo. Amen. I le awa lava ma le whaaloalo. O te whaalo ia atu wai le swafa pa ia o lo tātou alii o Yesu Keriso. I lau susunga le taitai, le whaiwhi autoi ina ia e lama. Susunga I whawhengainga mai whata whaitaulanga e fia. Whale tua, le pa ia ma le mamalu o le tātou a inga whaalea nganga. O mawhai o le tātou whaatasi, I le sauninga whaale a inga o le tina pele mālo manu mālo ia Lealofisa polo ai Setefano. Le a inga whaanoa pa ia I a inga na lua ai maise le whanau pele o Lealofi. Talofa lava. Greetings everyone. In the name of our Lenten Lord and Saviour Jesus Christ. To Lealofi's family, those who have travelled from near and far, to her children, her grandchildren, great-grandchildren, talofa.
can I just remind us of the readings which were read very, very early on in our Saundinga Inanei Aso. Psalm 73, verses 21 to 26. When my heart was grieved and my spirit embittered, I was senseless and ignorant. I was a brute beast before you, God. Yet I am always with you. You hold me by my right hand. You guide me with your counsel, and afterward you will take me into glory. Whom have I in heaven but you? And earth has nothing I desire besides you. And this is the key verse for us today. My flesh and my heart may fail, but God is the strength of my heart and my portion forever. Asaph, the writer of this psalm, was a worship leader and prophet in the time of King David. And we're told he almost gave up on his faith in God. He was bitter, he was envious, he was angry about the unfair situation back in the days, which led him to a spiritual crisis, to think twice about whether his faith in God was worth it. We're not told if it was some specific event or person which inspired this psalm, but Asaph deeply thought about the truth of God's love for him and firmly concluded this, that his faith in God was justified. He was right to hold on to and keep believing in God no matter what was happening to the world around him. Matthew's Gospel, chapter 5, we all know it well, the Beatitudes. Blessings aplenty for those whom the world and worldly don't usually think of as people who are blessed. Blessed are the poor. Blessed are those who mourn. Blessed are the meek. Blessed are those who hunger and thirst. Blessed are the pure in heart, the merciful, the peacemakers, those who are persecuted. Verse 12 says, rejoice and be glad, because great is your reward in heaven. And this is the thing. This is the good thing. This is the hopeful thing. And here is the blessing. We don't have to wait to die and go to heaven to rejoice and receive the reward planned for us. The kingdom of heaven is here on earth, and here for us, here and now, to rejoice and to be glad in. The blessings God promises are for us to rejoice about and to enjoy today. The psalmist is saying to us, and especially to Tina's family, don't ignore the pain of Lealofi's passing. Grieve for her, mourn for her, miss having your parents because you now join the Orphans Club. Be sad in your remembering, laugh and be joyful, cry and be angry if you wish. But then the psalmist also says, don't let the pain and sadness of Lealofi's death, don't let it determine your lives from here on in. Our flesh and our heart may fail us, but God's strength of our hearts and our portion will last us forever. Rejoice and be glad. Rejoice and be glad, and that's what Lealofi did throughout the whole of her life here on earth. She will receive a greater reward awaiting her for her faithfulness in helping to bring about the kingdom of heaven here on earth, that we too might see and believe and be justified in our faith in a God whose blessings are never ending. I've known Lealofi my whole life, and that's a long time. And two memories which stand out for me of her, firstly as a child growing up at the Pacific Islanders Church in Newton, and
the Tinaya Irulini alluded to the same. As a child growing up in that church, Lealofi was one of a group of young women who us younger ones idolised, looked up to. And others who belonged to that group were Irulini Korea, one of Lealofi's best friends in life and in ministry. And as she said, the Atinga sisters, the Lela Ulu sisters, the Yandel sisters, all born in Samoa and migrated to New Zealand, they were our role models of a Samoan tamatai. Beautiful, graceful, their tū masavali always mindful and taken with care. Lealofi was beautiful as she was graceful. My second memory, which is one I think we all share in here, and it's been alluded to also, Lealofi's love to dance. I think it came second to Whaipa'ia's love to dance. And I remember on social occasions when the Samoan Seva would be happening, and here in one corner would be Lealofi, and the other corner's Te Whaipaia, and they're battling the whakaupaki in the Seva. And then at the end of the bese, they would sit down with Sesela. But in the dancing and in their movement was grace and beauty. Whaftai for honouring God, Lealofi, in a life well lived. God is the strength of our hearts and will be our portion forever and ever and ever. Amen. We've come to the end of our service, and I'll be lying if I say I've got a few more words to say. I am hungry, I am thirsty, but before we sing our final hymn, I want to thank my brother and sister ministers for coming, celebrating and crying together. Mole tfoe le whaftaitele sunga toe ina ma whutua ma silpa ia la whangaruenga. Na yo tātou mātua mālolo, manu mālo, mālolo inside. The family has to be here. The church has to be here. But you, the friends, are still here after nearly 5 hours. And Lealofi, thank you for making her feel special. Oma se ipiti ona toi whai atu leo sautala. A nā wha umal tātou lotu. Tātou pese i le veinga o le tua whamalmole ia le tupulanga ma le aonga sa tātou nofua ia wha ave o mai whafo. Wha awanoa ia le ala o tātou tina. Tātou tutulai ma pese le veinga le tua o le sami, le lalangi, o le waa le nei o langa. Oh
Ngā tau tōle file mōma ma whanwhana le tua. Le ta mā le alo ma le nana pa ia. Nei se i o le whaavau lava. Amen. Ewa, maule ka tō
name is Lealofisa Setefano. Greeting to you all in the name of our Lord and Savior Jesus Christ. Kia ora koutou katoa. Ia Yesu Mesia. Pakalupalai atu te mautu usta. Paatalopa atu le suapa o Yesu Kristo. Mana tua pe upu
tatalo ia whangaina pea o lau whanau o tuli vai malau alanga tangi pea aso umalava Tua pel upu lau whanau